Zei ruangah kan zaam kan nu a ti. Chim ka ngei lo ruangah maw a ti. Ka fim cang lai chim ka ngai cang lai ka nu a ti. Inn tu ka ṭinpi inn ka ngai cang ka nu a ti. An nu biang cungah mitthli na rial ti bang in an hung tla. Fale ning ah lungsung in bia pawl hung chuak kho lo na ka fa. Kan ṭin nem ko, an hnu cang i cang mu. Kan lawm ko Bawipa. Kan lawm ko Bawipa. Kan numei in dirkamtu ding kan ngei hlei lo Bawipa. Kan lawm ko Bawipa. Kan lawm ko Bawipa. Ka kal ta lai chun ṭha chung ka nu a ti. Ka himnak lai thla ka chimpiak a ti. Rau lai lo teinak he ka kir zau lai a ti. A nu a ku a biang hna ṭap hlah mu a ti. A nu biang cungah mitthli na rial ti bang in an hung tla. Fale ning ah lungsung in bia pawl hung chuak kho lo na ka fa. Dam tein kal kan zohthla tuk mu a ti. Kan lawm ko Bawipa. Kan lawm ko Bawipa. Kan numei in dirkamtu ding kan ngei hlei lo Bawipa. Kan lawm ko Bawipa. Kan lawm ko Bawipa. A cheu cu na sin an kir cang. A cheu cu na sin an kir cang. Dam le lawm in na dong hna maw? Dam le lawm in na kup hna maw? Kan lawm ko Bawipa. Kan veng ko Bawipa. Kan lawm ko Bawipa. Kan veng ko Bawipa. Tuzan zong ka hin Rungtlang au thawng in ni don than hna. Pathian nih kan dawt i tuzan ah kan miphun le kan ram dohthlennak dingah ka hin kan tlang aunak zong caan ṭha kan hmuh caah Pathian min kan thangṭhat. Nan theih bantukin i kan mipi dohthlennak le nihin kan Burma ram dohthlennak ah hin teinak lei ah kar kan hlang cuahmah. Kan zapi tein nihin ni niu kan rel le ca kan rel si ahcun tampin hi kum thum chungah teinak lei ah kar kan hlang ti kha nan hmuh cio lai ti kan ruah. Cun hi Min Aung Hlaing tu bantukin uknak chut hmang le mi inn le min lo khang hmangmi cun mipi thah dingah nifatin i khua ruatmi le khua tuaktanmi hna uknak le pennak kha kum thong hnih le kum 20 le kum khat tein tlang au khomi paoh nih hi bantuk uknak hi cu uknak ṭhalo si ti zong kan au i mino hna vialte zong nih lam chung an chuak i hi ralkap hi cu hi bantuk uknak hi cu uknak ṭhalo si ti kha rak aupi si cu ti cun atu hi kum thum chung kar kan hlan a si. Cu chungah cun nan theih bantukin ka han teinak le kar kan hlang thluahmah i zeitiang na si kan ti si ahcun hi Burma ram i rampi ralkap a rak simi independent tiang zong rak lami Bu Aung San nih a rak sermi ralkap hna cu nihin kan chan ahcun puan rang hna an thlai cang i cu lawng hmanh si loin kan ram cia men ah khan an um ngam lo zeimaw caan ahcun an kah an doh hna India ram tiang hna va zam in Taluk ram tiang hna va zam mi dirhmun tiang kha kan phan i cucu vialte cu ka hin kan mipi hna nan cawlcanghnak thawngin le cun kan ralkap hna ram chungah nunnak nan peknak thawngin le kan mipi vialte nih harnak inn le lo hna tiang in nan tuarnak thawngin hi bantuk lei kar kan hlan i si. Cucaah cun hi thil vialte a tuah khawhnak ding ca ngaihchiat chawva rak petu vialte mipi nan cung zongah khan lawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha hmasa bik tiang vun chim tak kan duhmi si. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum kan dih i tu kum 20 le kum li kan i thawk i atu February hin cun kum thum kan tlin bak si lai. Hi tikah hin ruah ding a ummi cu Min Aung Hlaing nih hin a uknak hi a peh ṭhan lai maw ti kha biahal ding tampi a chuak. Nan theih bantukin February ni khat cun uknak kha thlaruk oi khat lengmang in khan a sauh i tatṭan kha a ṭumi si caah khan thlaruk oi khat hi a ṭu ṭhan lai maw ti kha biahal ding tu lio chuah lio caan a si. Asiloah a rian a kal tak lai i midang dah a pek hna lai ti bantuk zong si. Phun tampi nan ruah cun ruah khawh si. A ruang cu kum khat kha a peh kho ti lai maw ti kha nan zapi kan zapi kan theih dihmi kan cuanh ciomi kha si. Cucaah cun kan zapi ten tlang aumi vialte kan siah, kan ngaihchia chawva pemi vialte kan siah, ram le miphun ca i nunnak a pe cuahmah mi kan ralkap siah, Hakha lei in rak kan zohmi, Burma ram lei a kan zohmi, India ram siah khuazakip in a kan zohmi vialte hna zong kan tha chia hrimhrim hlah seh, thlacamnak kan i bawm hna usih law, ngaihchia chawva in i bawm hna usih law, nihin kan dohthlennak hi cu Burma ram dohthlennak ah a donghnak si tho cang seh ti kha tuzan caan i ka hin biatawi biahmai ṭhi bantuk ah vun chim tak ka duhmi si. I ka hin rungtlang au thawng zong a dawtu le rungtlang au thawng ah ngaihchia chawva rak petu nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i tuzan zong ah ka hin nan kut samh ding kha hika hmun tiah nan kan chim cia lengmang mi te kha vun nolh ṭhan kan duh. Cun kan share a kan tuahpiak tawntu hna nan share mi kha lak si hrimhrim lo. Atu bantuk i teinak lei kar kan hlannak ding caah hin nan share mi le khat le khat kan aw kan i ngaih mi hna kha rak biapi tuk mi si. Kanmah lawng nih kan thei lo. America pi zong nih a kan thei i vawlei cung pi zong nih an kan theih. Hi mipi dohthlennak ding ah hin kan au kan phuan mi kha a biapi tuk ti te kha vun chim tak ka duh i aho met hnu ah kiar hlah usih. Kan i hmuitinh bik mi cu tu ah tang hlah usih kha i thawh ve lo, kal ve lo, hi dohthlennak ah i tel ve lo ti kha kan ni i kan hmuitinh bik a si caah khan ka hin nan share mi te kha a ṭhahnem tuk ti te zong kha kan vun chim tak kan duh mi si. Hi cuti si ahcun ka hin a share mi tete khan nan tlawm pah deuh rih i ka hin vei ah hla fung khat te kan vun sa ta lai i cu dih cun share khan nan rak i tuah cio lai. Nan pek le nan tlak ah khan share nan vun i tuah cio lai i cu dih cun kan sia Henry nih khan caan a vun lak te lai i cuti cun kan caan kha kan vun peh te lai. Tuzan ah kan ṭhutpi mi ka hin nan theih bantukin Dr. Reverend Chan Thawng Lian a si. PhD tiang a kan dih piak mi si, nan hngalh mi si. Cun ka hin Laitlang lei kan ralkap zong khan ṭhu i cucu ka hin Sia Henry nih khan caan kha vun lak te lai i cucu kan tu ah sak kan vun sawm ta hna lai i kan vei ah iang iang hin nan ngai theo lai te ka ruah i iang iang hin caan sau ngai te vei ah amah personal business le rian ruang ah khan a kan telpi kho lo sinain tuzan cu a kan telpi khawh ṭhan cang i a cungah tampi kan i lawm. Pathian nih ka hin vei ah rianṭuannak le vei business le rianṭuannak ah tlam a tlinter i tu kan sin te vun tel khawh ṭhan i kan i lawm tuk i tucu iang iang hla kan vun ngai ta lai. Cu kar ah cun kan zapi te khan ka hin a rak kan zohmi papaoh kha nan tlawm tuk rih, share a tuahmi kha nan tlawm tuk rih i ka hin vun i share cio u law khati khan mah nih khan kan caan tu kha kan vun peh ṭhan te lai i tucu iang iang nangmah sinah caan vun in pe ta usih. Hello. Hello, U Thawng caan na ka pek i ka lawm tuk. Cun hika ti caan karlak chung pumpak rian ruang le dangdang ruangah caan sau nawn te Zoom ka rak i din i atu cu dam tein ka rak ṭhu ṭhan kho cang i kan mithmai ṭha tampi zong kan i hmu hna i te ka lawm tuk. Pumpak pakhat nan cung cio ah tuzaan ah hleice in a rak kan lengmi ka Reverend Dr. Chan Thawng Lian siseh ka khin kan ralkap mandam zong kan telpi a hleice in amah pahnih cung hrim zongah ka lawm tuk ti kha pumpak in vun chim ta ka duh. Hla ka vun sa colh ko lai. Zeipaoh na sunparnak ca siseh. Ka lawm tuk. Bawipa na sunparnak ca ko seh. Lawm tuk iang iang na kel ṭhan lawng si loin Pathian hla bak na vun ṭhut colh Vai. Na tlau ka ren rak kiar hnu in a dawh zong na dawh chin, na aw zong ṭha chin kan i lawm tuk hringhran. An ngai min tam tuk tuzan caan nih Rungtlang au thong rak ngai mi hrim cu an in hmuh hin in lawm tuk la. A rak ngaitu pawl kha hla zong request tuah khawh seh. 2024 he Rungtlang au thong he quality ṭha chin lengmang kan nau le mino tete university kai lio mi khoi pali panga nih nan vun kan telpi. Atu zong kha minung pahnih nih kan in telpi ṭhan hna lan ti bachelor kai na master kai na an si na he. Mino pawl hin nan mui zong aa dawh, nan aw zong ṭha, fim zong nan fim. Bia chim lo ding le chim ding zong nan tuaktan kho. Kanmah kum 40 cung pawl he chim ding ha chim lo ding ha kan chim dih e. A chel caan ah mi zong kan hnorsuan pah hna, lawmh zong kan lawmhter pah hna, a kan hua zazat, a kan uar zazat hin si kan i theih ve ko na ti khan zeiti awk dah ṭha mu. E tuzan caan ah Sia Thawng zong kha hin ram le miphun caan vun kan pi kan i lawm. Hi bantukin pastor hna, doctor dihmi hna, ram le miphun nih theihmi, bochanmi hna nih nan vun kan telpi tikah hin thazaang kanmah ca zong um e, kan ram chung e raltu liomi hna si hna seh, cucu nu le pa, ram le miphun dawmi vialte hna zong nih hi bantuk mithmai an in hmuh hna tikah hin an rak i lawm thazaang an la timi kha hika zawn hin chim ka vun duh e. Ka hin atu cu Siathong lei ah min kal colh ko lai. Amah nih mipi sinah hihi cu ṭha bak timi kha a vun chim dih in David nih India lei han line ṭha pah lemang lo i David nih hlasaknak in Siathong dih le cangka te khan David nih hlasaknak in vun bawmh colh te lai tampi kan i lawm. Eh, kai lawm. Tuzan lei caan ah hika khua le ram ca i dothlennak ah caan pek in Rungtlang Authawng a hostu le ai teltu nan dihlak cungah kai lawm i upatnak zong kan pek hna timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun Rungtlang Authawng tlangaunak in siseh, mah pumpak in siseh, kan nau le dothlennak caah nunnak pek in chunzan dothlennak a tuahmi hna caah thlacamnak in siseh, ruahnak cheuhnak in siseh, chawva thazaang siseh, a pe zungzaltu le a pe cuahmahmi le pe laimi nan dihlak cung zong kan i lawm i nanmah thawng hin kan dothlennak hi nikhat hnu nikhat hmai ah kal zungzal ti zong mithmuh kut tong kan hmuh tikah kai lawm tuk timi kha pumpak in van langhter ta ka duh. Rungtlang au thawng i rianṭuantu vialte hna hi nanmah nan caan nan pekmi hi tlawm bak ti lo sihmanhsehlaw a herh nan ti ruangah nan ṭuanmi a si i nan ṭuan zat tluk in thazaang peknak bia nak hmanh in tlamtlin lonak le dohdalnak bia zong nan ton caan cu um ve ko lai. Kha kha bantuk hrial duh ahcun zei rian hmanh ṭuan lo i um hauh caah khan atu cu nan pah nan ṭhawn i hmai nan nawr khawhnak zong hi Pathian nih nan tuahmi rian hi ram caah a si, ka miphun ka sermi hna, ka thimmi hna caah a si ti a hngalh ruangah khan damnak, lungṭhawnnak an pek hna caah nan ṭuan khawhmi si caah kan biakmi kan Pathian cung zong kai lawm timi kha van chim ta ka duh. Le tuzaan lei ah hin zei zawn in dah bia ka thawk lai, zei zawn in dah bia ka donghter lai ti zong kai ruah cia ngai ngaimi a um lo na tein ka chim dingmi zong hi a ṭha tuk lai ti zong khi ka ruat lo. Sihmanhsehlaw kan thinlung i ummi cio kha kan chim lai caah hihi Chan Thawng Lian nih amah pumpak in a ruahnak le a hmuhning le hawile zong miphun hawi zong theihter a kan duh ve mi te si ti tu in rak kan cohlan piak law timi kha pakhatnak ah hon chim ṭhan ka duhmi si. Atu kan ram dothlennak kong he pehtlai hin pastor pakhat aiawh in biathluan ka rak ṭial ve. Ka rak ṭial i a relmi zong nan um lai, rel lomi zong nan um lai i kan hmete nain a hmete chung hin a nganpi thil a chuah khawhnak kong le a hmete nih hin a nganpi ai tim lam lem lomi nain a hmete a lung ai rualmi ai tim lammi nih teinak an hmuhnak kong China i theologians kan ngeihmi CS Song nih cawpi le zute ngan an zuamter hna i cawpi nih cun ka tei cia tiah daithlang in a um lio ah zute cu heh tiah a rak ṭang peng i a hlannak ngan deuh khawh ṭhawn deuh khawh kha ai zuam peng caah a hlan zute bantuk si loin zu vialte laknak in a pumrua ṭhan cem zoh a co cem ah ai chuah caah an hmuh zungzalmi cawpi cu zalam tlang in lam an kalter hna ah khan cu cawpi nih cun zei zoh hmanh a tong ti lo i voi dang nakin a sining lengpi in a nganmi a ṭhangmi a ṭonghmi zute kha mi vialte nih an zoh caah zeidah hi zuamnak ah hin teinak a hmu timi an thlak tikah cun zute nih a tei ti kha CS Song nih hin a kan cawnpiak. Cucu Asia ram i mi tlawm deuh tete kan si ko zongah kan lung ai ruan a si ahcun a tlawm le tamnak hmanh in lungrualnak le minung a tam lengluangpi a sertu a ṭhawngmi Pathian umpinak thawngin teinak kan hmuh ko ti hna kha ka rak ṭial tikah khan Laimi lak nih kan upat ngai vemi a zulh zong kan zulh ngaimi pakhat nih atu na caṭialmi hi ṭha ngai rel cu nuam ngai ko nain na fapa Ngun Lian kha a atu lio Laimi nih pei ṭhawng bik an timi Rung Lian Ceu he peihter hna la cu he nai lo Kawl ralkap te hna tlangcung mi nih kan doh lai na timi hi cu ti khan comment kha rak ka leh le hi bantuk cu zapi biaruahnak le hmaitonh i bia-elnak si lo caah khan hika hin cun lungfim tete tonnak dah ti lo cun bia-el ding si lo. Sihmanhsehlaw Rung Lian Ceu tei khawhnak hnga ding kong kha kan ceihmi si lo le tu cu kan ram le kan miphun na tlangcung mi pawl kan lung ai rual le ṭha te kan doh khawh si ahcun a ṭhawng tuk tiah kan ruahmi Kawl cozah pi hi ai zam te la le ai zam tikah cun teinak timi hmuh hi kan ruah lo leng ah chok kho te la ti tiang kha kan ruahnak rak si. Tuzan caan ah zeidah chim ka duh ka ti si ahcun CDF tampi a rak i ṭhenmi zong hi a rak ṭhatnak tampi a rak um ve i cu chungah cun kanmah Hakha CDF zong nih atu bantuk tein khuakip in kan ram kan miphun nan kan vet kan kawlam zong nan kan ven piak hin bungzung tiang a dang nan rianṭuannak vialte kha cu keimah nih cun ka theih thlu khawh lomi tam tuk um caah ka hun chim ti lai lo e. Kha bantuk thawng ceu khan mah le pengtlang ceu in CDF le PDF rianṭuannak thawngin tlangcung i hriam pummi vialte hna zong an ral a ṭhat khunnak le an ṭhawl khunnak le thil an ti khawhnak vialte cu mithmuh kuttong in van hmuh kan van hmuh cuahmah tikah hin hlan lio i aw ti lungrethei nawn i bia a rak i chim sual pah ngaimi ca a rak i ṭial sual pah ngaimi pawl zong hi Pathian nih rak kan umpi ve ko ti kha keimah pumpak zong nih ka hmuh le ka ral zong ṭha chin lengmang ngamh zong ka ngamh chin lengmang le pastor zong nih hin hi bantuk dothlennak kong zong hi tam tuk chim tu chim hlah u nanmah nih meithal lak law put ve u law a puah patal nan thiam hnga maw tiah kan timi zong tampi an um cun tangka te voi zat na thawh ve cak ti te hna zong ca kan kuami zong tampi an um ko. Sihmanhsehlaw kanmah le kan si khawhnak tawk in thinlung duhnak tak he kan i tel ciomi tu hi Pathian nih thluachuah duhmi si ti kha kei ka cohlanmi si. Jericho vampangpi chimh lai an kal lo zongah biasi phaimi phoih cu miphun chungah an um peng. Cu ve bantukin vampang an sak lai zongah miphun 12 chungah phun khat te cu si khawh lonak le chimmi khan um peng. Sihmanhsehlaw Pathian nih a fialmi hna cu tlangbawi pawl Pathian bia chim i raithawinak lawng a tuahmi pawl zong nih ralkap hmai an kal ve lai, muko an tum lai, tlang an au ve lai tiah a ti hna i an rian te kha tlangbawi pawl zong nih an ṭuan ve bantukin kannih nih dang ah kan i thlak kho lo nain kan ram le kan miphun Pathian nih a kan duhpiakmi si ti kan hmuhmi chimmi kan rian a si ve ti ruangah hin tuzan zong he ka van i tel ve nak a si timi te zong kha fianternak vun tuah ka duhmi si. I tuchun caan ah kan Kawlrampi cu kei hi news hi phun hnih te ka zul. Pakhatnak ah American i a cangmi le vawlei cangmi vialte he pehtlai in Apple News khi subscribe ka tuah le thlakhat ah dollar fang 12 ka pek le mah ka khin a dang news vialte zong khi a herh deuh tian ruah paoh khi update zing fatin ka thawk ka ka zoh cun atu bantuk tlangaunak pawl tete i nan sawmmi hna pawl an bia ngaih ka duh deuhmi tete pawl he ka ngai pah. Cu khawh cun thawngpang van rel duh ahcun lungmali post hna ka van zoh le ka theihmi cu vial hrawnghrang lawng si caah khan thil tampi kan pe kho hna lai lo na tein atu i Kawl Kawl pawl Thailand ah an tuahnak si ko rua ka ti kha i an tuahmi nih atu CDF le PDF le NUG le a min tampi lengluang a hram thok le kha cu an um len lai i kha vialte rianṭuannak thawng in buci pa pakhat kha amah lei minung pakhat kha buci ah an ser i amah a tang i rianṭuantu pa nih nichiar tarin a puhnak kha nichiar te an thlahmi te kha nai hrawng ka van zul ve ṭhan le Nizan le tini hrawng in chimmi ahcun ralkap buci pa sin i tari na puhmi ah khan ba hmam shi ro bu timi hla kha a sakpiak lethmiuh ding lawng kan tang cang timi hla hna kha a sakpiakmi kha a hmaan lomi cungah si loin a hmaanmi cung lawngte a si. Cucu ahcun kan Lai ralkap pawl le CDF pawl nih an rianṭuannak tete zong kha an rak chim pah lengmang. Taingen lei zong siseh, Bungzung lei kong te hna zong siseh an chimmi kha ka hmuh tikah le Lai news pawl le post pawl i an ṭialmi ka rel chih tikah khan ai zul khai ngai tikah khin a rau ti lai lo ti hi ka thinlung chungah cun a um hrimhrim mi si i Rungtlang Authawng nih nan tarmi nan tlangtar te hrim hi hi a sen in tarmi te khi a hring nih van zul sela a lai hi cu a lonh diam cang tiin keimah nih cun ka hmuhmi si. Hi lio caan te ah hin Satan rianṭuannak le thabatnak timi hi a rak i pehtlaih ve cawn caan tikah le ṭuan cio mi group kip i ken kip lo rian ṭuan cio mi kar kar khat le kar khat ah i dohdalnak le pakhat le pakhat ṭhawn deuh duh i pakhat le pakhat derter duhnak thinlung kha Satan nih a chuahpi zungzal mi thil nih hin a kan tlaknak hnga lo ding caah biangaitu vialte zong nih kanmah le kan lo ma te cio hi Bawipa nih fiang tein a kan hmuhter ko caah kanmah le kan lo hma te zawn hi tlolh lo tein kan ṭuan cio dingmi hi pakhatnak a biapi bikmi si ko ti hi tuzan lei caan ah hin chim ka duhmi a si. Atu lio ah kan miphunpi nih Chin Council zong an ser i Chin Council rianṭuannak tangah CDF, PDF ti bantuk NGU ti pehtlaihnak a ngei viar hna lai i Laitlang i CDF ummi vialte zong zeitindah kan i pehtlaih lai timi kha cunglei rianṭuantu nawl a si i kannih mipi cu kanmah le kan CDF cio ṭha te le ṭhawng te kan zohkhenh khawh hna ding cio hi cu kaltak awk a ṭha ti lo i a herh zong a herh i thlua zong Pathian nih a chuah cangmi si ti hi ralṭha tein ka chim ngammi si. Kha rian kan ṭuannak ah khan kanmah kanmah le kan lo hma te kan kaltak lo i zawngzam phun i kan um ahcun midang ca zong ah lo hma ṭhawng a chuahpitu le lo hma dirh khotu zong ka si lem la ti hi Laimi kan tuanbia ka zoh tikah hin ka zum lem lo. Zeicahtiah kenkip lo ah ai khapmi pawl cu lohma kan chuak bal lo ti cu vawlei tuanbia zongah kan hmuhmi si bantukin Hakha CDF rianṭuannak he pehtlai in Rungtlang tla autu nih tlang an au tik zongah hin kanmah le kan lohma zawn te a simi nih cun biatak tein hi zawn te chuak lak in lohma kan chuah lai ti hi i i i hmuh chih hna su i seh chih hna usih law Kawlram pumpuluk i a ummi anmah le an hmunhma cio kha bantuk te kan dir i i pha zo loin tuah cuahmah mi Kawl ralkap nih a hlan ahcun a ming in cunglei in bia kan i ruah lai timi kha khup bil in rak kan zaangfah ko ti bia an kan ruah ni tiang a phak i kanmah nih kan i tinhmi dothlennak kan phak hlan tiang a hnu bik si cang seh tiin a chuak lak tiang kan ṭanṭi dingmi kha pastor rianṭuantu kan thinlung chung zong ummi si kan chat member sin zongah kan chim zungzal dingmi a si timi kha keimah pumpak in biatlang dawmhnak ah van chim ka duhmi si le biahalnak le bialehnak tu ah khan biahalnak le bialehnak um te la le biaruahnak i hi bantuk i bia kan chimmi hi mi pakhat i kan ruahnak a si ve caah mah ngeih ciami lawng ngeih in mi bia kan ngeih si ahcun zeitik hmanh ah kan thinlung ah ruahnak thar a lut kho hlei ti lo e. Mah bantuk si ah khan cun mi pakhat chimmi ruangah mah kha lungnuam loin um khawh a si tawn caah kan chimmi hi amah a ruahnak si ve ti te tu hin rak kan cohlan piak lengmang u ti kha nawl chap ko in duh hna tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan caan ah a rak kan ngaimi zong thazaang tampi nan lai lai ti ruahchannak kan ngei. Hika zawn hin Doctor Chan Thawng Lian nih a chim cang bantukin ral hi kan tei ngai ko, kan tei tuk. Cheu thum khin i ṭhen selaw cheu hnih lonh khi cu kan tei bak ko cang tiah ram zong nih ka ruah ve. Zeicahtiah atu khi Kawlrampi khi vun cuanh law Naypyidaw le Rangoon khi phungphang ṭuan hna selaw ne saṭhuang an rak thlahmi hna an duh na lo lo e an rak thlahmi hna pawl hi cu alan rang thlai sawt la kah hmanh khin hau la lo nan nan cia dih lai. Sihmanhsehlaw khika zawn khin cawlcangh khawh ve rih lo caah an duh na lo lo in an i hnek sawsawh khi si. Atu Hakha Rungtlang hoi hna kha cu zahnih hmanh tang ti lo si mu tu khi information vialte cung thei dih ko cu. Cun hika zong ah hin kan ralkap hna zong nih khua nan rak khanmi nan i timhtuahmi kha um ko lai. Online chim awk a ṭhat lo caah nai in cia i Reverend Lairam Hu tleicia fapa an va kal hnawhmi cazin te hna an va kal hnawhmi te hna thawngpang an rak theih dih. Mah te hna kha khuachung i lungchung i lei zong in siseh mah cucun ralkap zahnih hmanh a tling lomi hna khi mah khi khi a si khawh ahcun kha bantuk inn te hna rat rat tiang rak phanmi kha cu hmailei ah zeiti deuh in dah kan control hna lai i zeiti deuh in dah cawl kho lo kan tuah hna lai timi zong he khuar kan khanpi law kan i lawm bak tiah tuzan caan ah chim ka duh. A lang hlat in Reverend Tluang Ceu te hna vui hnihnak an tlaih an rak thlah lo ti thawng kan theih. Cucaah cun atu zong khin thlah an i tim hma tim hna lo an hrem hna ma hrem hna lo rauh hlan ah kan theih ṭhan dih lai. Information he rang tuk cang. Global village chan zong si ti lo. Kan zapei cungah vawlei cung kong vialte hum dih cang. Kan kut cungah kan phone voi khat kan van kau bak khin information vialte theih khawh dih cang. Cucaah cun atu a cangmi thil vialte khi 1 2 3 hmuh khawh dih si. E rungtlang i ralkap ummi tete zong nih tu hin rak ngaih ngai. E anmah zong nih khin thei hna seh ti ka duhmi cu hi hna pawl zong khin thlah hna lo e an kan hrem piak hna sual an kut par in zeitin zeitin maw an kan tongh piak hna sual thei dih ṭhan ko lai. E a rauh hlan ah a thong in kan kulh hna rungtlang cu hriamnam nih ngeih dih. Cun anmah rungtlang hrawnghrang um lomi nih an hman khawh lomi zong an ngeih dih cang tikah hin kan hngahmi cu alan rang man thlai lai silole anmah minung dang ṭhuat hna lai timi kha bawhmi si ko e. Cucaah cun i tuzan caan i ka chimmi zong hi rungtlang i ralkap lai holh theimi nih nan rak ngaih sual ahcun rak thei u timi kha ka zawn hin ca van duh hna tu cu Salai David nih hla in a mun kan bawmhnak caan si rih lai a dih khan Van Dam kan ralkap lei in biachimnak caan kan vun peknak caan si rih te lai. Siseh, U Henry lunglawmhnak tampi ka nei. Leicung nun timi thangṭhatnak le thiang si lai. Leicung kan nunnak caan tawite chungah zeidah kan kawl hawl suingun lungṭial maw minthan liannak maw a dong kho ti lai lo na diriam hnu ah cun nak sang chinchin na kawl peng ahcun leicung hna ngamnak sullam man sung kha ruah ṭhan a hau ko cang. Mitṭhep kar te ah thil tampi thleng kho kan ruah lo ning in pangpar bang uai kho hnahchual bang ṭil kho Chikkhat caan te ah cu caan karlak ah sullam ngei tein nun khua sa kho law hnulei kir ṭhan caan hmailei cuan caan zong ruah len a hau ti lo. Atu nan nunnak caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law zaanlei niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law pawngkam thli chia hran tik zongah tukforhnak na ton tik zongah lungdong lo tein Zeitluk kan kham man ah kham khawh lo Nikhat khat ah kan zul dih ding lam Lady phor ha bang min mei chun cha bang lo diam ding kan si dih. Atu nan nunnak caan ṭha te kha sullam ngei tein hman i zuam law zanlei niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law atu nan nunnak caan ṭha te kha. Sullam ngei tein hman i zuam law zanlei niam caan na ton tik zongah na thazaang fek in dir hram ko law pawngkam thli chia hran tik zongah tukforhnak na ton tik zongah lungdong lo tein. Lungdong lo tein. Lungdong lo tein. Bawipa nih sunparnak cu seh. Kan i lawm tuk hringhran. Salai David hi cu Rungtlang Au Thawng Hakha CDF Sport Team nih US ah sing song service kan tuah lam ah cun special case bak in an auh lai. Na vanlawng lam he zong nin liam piak dih lai. Mah bak. Van aw hrim ṭha tuk ram le miphun caan na pek lawng si loin na hla nang cu hriamnam zong na tlai bal atu ah hlan hi ti hin zarhkhat voi hnih bak caan na rak pekmi hrim foi lo paza pamen lo bak na si. Pathian tu nih lam hruai ko seh. Atu cu hika zawn hin vandam kha mui lang awk ṭha lama ṭhat lo si la vandam kan vun sawmnak caan si lai nangmah nih na sia herhmi te kha na vun kan cahnak na chimnak mipi sinah na chimnak caan si rih lai vandam kan vun in sawm a dih le cangka te khan hika zawn hin Mr. Fung Hmung nih rak peh te lai. Eh, hmasabik ah zaangfah nawl kan duhmi hna cu mipi a kan zohtu vialte siseh, Rungtlang author a kan serpiaktu siseh, ka mui vun langh deuh awk a ṭhat rih lo caah khan mah te kha hmasabik ah zaangfah ka rai nawl hna. Cun hi bantuk in Rungtlang authawng ah caanṭha caanrem a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian cung zong hmasabik ah kaa lawm timi te vun chim chih ka duh. Cun ka zawn ah Rungtlang authawng a kan serpiaktu nan zate cung kaa lawm. An a kan zohtu mah hlan zongah Rungtlang authawng thazaang a pe zungzaltu nan zate cung zongah lunglawmhnak ka ngei timi te kha a vun chim ta ka duh i kai he biachim holh rel he ka harh ngaingai e a tuahtu he ka ka foih deuh khin ka ruah e asinatein tuni tuzan caan ah hin atu kan dothlennak he kum thum chung kan kal cang e. Mah chung ah hin kan rai thawk ka ahcun Lai meithal te khi kan rak ken i fung te kan rak ken chih ma ti cun kan rak doh. Asinatein ramchung ramleng he nan vun kan bawmhchanhnak in nanmah nih nan ngaihchiah nan ruahnak nan chawva in tampi nan kan bawmhchanh atu ahcun auto meithal te zong kan i tlaih kho. A lamkip in kan ṭhangcho i teinak zong Pathian nih a kan zaangfah i tampi kan hmuh. Mah caah cun mipi mipi hna zong thazaang pek kan duhmi hna cu nan nan chawva nan ngaihchiah nan ruahnak le nan caan nan hmanmi vialte he hika lei Laitlang siseh Kawl lei siseh a lakka si hrimhrim lo timi te kha atu zongah kan i thawk kai in atu kum thum tiang ah hin tampi sakhan zong kan lak khawh cang. I khua zong hi tampi kan kan ven khawh ting kan i ruah ve cang e kanmah zong nih kaih kaih hmenh ah khin an chuak ngam sasai ti lo e an lu ti lawng khan man e ma tete khan an kan zoh tawn e ma khi a si e nan chawva nan ngaihchiah nan nan thawhmi he a lak si hrimhrim lo timi te zong kha vun chim chih ka duh i hmailei hmailei zongah Pathian nih mah ana ting lai zong he a rak theih cia i nanmah he Laitlang siamremhtu ah Pathian nih a ra in thlah chungmi hna si ti zong khi a ka hmuh i mah cah cun nanmah nanmah thawng in si ko nanmah nih ngaihchiah chawva ruahnak nan kan cheuh lai i hika zawn a hmun ummi nih kan rak ka lei hin rian fak pin kan rak ṭuan ve ko timi te zong kha a vun chim chih ka duh i nan nan tha rak chia hrimhrim hlah u. Atu nak let in atu cu mi dui chung deuh kan si cang caah a herh hai mi tete a tam tuk rih. Amah caah cun nanmah thawng si ko nanmah tu kha thazaang rak chuah deuh u law hika lei zong hi kan tha a chia ve lo timi te zong kha vun chim chih ka duh i Atu ah hi bantuk in Rungtlang au thawng ah a kan zohmi vialte hna siseh, mipi vialte hna nan tha rak chia hlah u timi te zong kha a vun chim chih ka duh i mah vial hi ka chim khawh tawk siseh law biahalnak tete hei ti bantuk tete zong kha a vun um chih khawh cun a vun peh khawh ka vun i zuam ṭhan te le i mah vial khan ka vun chim khawhmi vun si rih seh tampi ka lawm. Siseh law ma ti si ahcun Pu Fung na vun nangmah na vun kal ta lai maw? Keimah dah kal lai? Pu Thawng vun pe ko. Eh, siseh law van dam na kan telpi i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nan chim bantukin kum thum nan kal cang tikah nan tha ba ngai i lai ti zong khi kan ruah nan eidin le nan ṭhutdir ning zong vei ah harnak tampi um lai i cun a hlei in nan hawikom tete hmunkhat i rawl ei ṭi tawnmi, hmunkhat i aa kup i hla hna zong sa ṭi tawnmi hna, zeimaw caan ah nan sin an bau caan hei ti bantuk zong tampi um lai. Ti ruah tikah khin mitthlam i cuanh tikah hin thil tampi khi tuaktan khawh si nan dirhmun hi sihmanhsehlaw teinak kan hmuh tik tu ah khan kan miphun zapi tein vei ah upatnak kan i pek hna lai i cun kan pei hna zong kan bengh lai i nunnak liammi kan unau nunnak liammi kan hawikom ram le miphun ca nunnak pemi vialte zong upatnak sang bik kan pek hna ti te zong kha ka hin vun chim ta ka duh i a hlei in tuzan na kan telpi ca zong ah khan kan i lawm tuk i vei ah a hlei in tuan deuh na vun chimmi pakhat te ah khan vei ah kan nih hi a tuah cu kan i ziak deuh ko ti bantuk nak khan a vun chim i chimnak kan ti bantuk hi si hi zawn te hi vun chim pah ka duhmi cu ramdang ummi zong nih hin kan ruah hau tawnmi thil a si. Ka chim ṭheo tawnmi cu kan mino kan ralkap hna hi mino tete an si kum 20 in kum 30 kar he tam bik kum 20 in kum 5 kar hna an si hna tikah meithal cu an put khawh ngai nunnak pek zong hi kan ngamh ko an ti keimah ka tlun lio zong ah hin kan nih cu zeihmanh kan tuah khawh mim lo an ti zan tim ah kha mei thawh hau an ti zan tim an tho an meithal nih bai i pat te khin an kal ko a kei vai ka dam lo timi chimnak zong khi um lem lo kei cu bantuk kha bantuk ti khi um lo bawi nih khan na tuah lai ti sia cun liklak an tho i zan tim zong an hngelh cuahmah lio zong ah hin minute ma cu zat chungah ti bantuk khin thil khi an tuah i vei ah mah bantuk khi an si sihmanhsehlaw zeimaw caan ah ramdang lei hin anmah nih zei damaw an theih a zei man tuan tuah cun na khan ne an thiammi zei damaw me cun ti bia khi an theih hin an caan thil har ngai si tawn i a vun chimmi te ah khan ka vun pehpar duh ṭheo tawnmi si cucaah cun kan miphun vialte nih hin nin an thiam pek thiam lo pek ah ka hin kan tuah ve hau kan i timh ve hau ti i an i thawh ve mi te hi kan miphun hna nih hi bantuk zawn tete biachim an thiamnak thiam lonak zawn te zong ah hin kanmah lei zong nih upat piak thiam kha biapi tuk ti te kha ka hin vun chim tak le vun nolh tak ka duhmi si biahal ding ka duhmi pakhat te cu hi si tu ah sau ngai tin nangmah lila zong Laitlang um lio zong kan i hmu tawn i ralkap na luh lai atu bantuk i dohthlennak na luh lai hrawng hrang te na thinlung put kum thum hna kan rau lai ti na ruat maw siloah na luh lai hrawng hrang hna hin na chungkhat hna nih ni thlauh maw siloah vai ah keimah ten hi cu ka luh awk si ko ka tuah awk si ko timi zei ti hrawng hrang te khi dah ralkap na luh lai hrawng te hin na ruah ti bantuk le atu lio kum thum kal na hlan cang ti ta na thinlung put he zei bantuk dirhmun dah si ti bantuk te hna kha na vun kan chim ta kho hnga maw? Eh siseh. Ṭan ka rak kai lai ti hin ka pa le zong ka rak chim hna lo i tuni bantuk ka kal ka vun i thawh lai khan ka chimh hna i eh kan kal ka hawile kan kal i kan hawile kalmi pathum zong nih an ka liam tak cang. Eh kan kal le mah khan thongtla A zilo Tidim pa palek si Chuncung lei ah thlimi si palek pa an tlaih mi kha kan thor pah rih. E an rak kal hna i ka pa zong kha ni thum chung rawl ei lo ee ti kha ka theih asina ti khan ka ka hei ruahmi cu kan ram uknak mah hlan ah a hmun le hma zong hei ti bantuk a phunphun khin a buaimi tam tuk kanmah Hakha chung te ah khin I mah zong ka hmuh tikah khin uh, mah hrimhrim zong khan ka duh lo. Mah cun uh, an kan tuahto ning, an umtu ning lam te pawl an phih ning, lam a ding komi te pawl tiah thir hling haupi an chiah i uh, zikzek bantuk hen kan kalpi. I khi keimah zong khi ka lung keimah pumpak hrim khin ka lung a fak ko. I mah titi khan uh, ka rak kalnak si. I hlan lio ah uh, kan pale chan zongah uh, pota suinak hi a ṭha lo in zoh dawh loin an rak tuahmi hna zong khi a tam tuk i mah te zong khi kaa seh chih ve kaa seh chihmi cu a va khin a vun um pah ve ko i keimah hrim zong kha hi bantuk lei le meithal kah lei hi ti bantuk zeilo te khi ka watana zong khi rak si pah khatalei in mah lengah atu cu thih le nunnak ri a va si tikah khin keimah kaa ruah ning ahcun Pathian nih a ka umpi le ka him ko lai ti khi ka ruat i a ṭih zong khi ka ṭih ka kan vun i kah khin ka ṭih ko natein a vun teinak kan vun hmuh lengmang ko tikah khin thazaang khi ka la ṭhan lengmang i asinain Pathian tu kaa bochan i Pathian nih a ka umpi ko lai ka ti. Mah hlan zong ahcun Pathian nih a ka umpi i atu zan caan zongah hi bantuk in zapi sin zong bia ka vun chim khawhnak si i timi te kha vun chim chih ka duh i mah mah vial cu a vun tlamtling deuh ko lo ma a vun bit chap le tlamtlin deuh lo cu. Si siseh law ṭha ngai ṭha ngai na vun chimmi te vai ah cucu tahchunhnak ah atu kum thumnak hrawng nan hei kal cang si kaw vai ah ral hi atu Min Aung Hlaing hi kan tei bak ko lai ti hi cu kan i ruahchanmi cu seh ramdang lei ummi zong nih hin nan tuk le nan doh ding le nan cawlcangh ning kan hmuh tikah teinak lei cun kar an hlang ko ti hi cu kan hmuh ning si. Nangmah pumpak te hrimhrim in tah hihi ralkap hi tei lonak ding lam lo kan tei hrimhrim ko lai timi zeitluk khan khin dah na seh chih khawh cun na hawile tete nangmah he um ṭimi hna tu nangmah bak he kal ṭimi pathum hna bak nih nunnak an pek cang tikah vei ah nunnak a pahnihnak i hal ka dum cun nunnak an pek ka liu hrawng hrang i na tuar ning zeitindah na feeling ning na lileng tuk maw silo zeiti phun khin dah na um ah na vei na hawi lokom hmunkhat te ah kal ṭi bak mi le hmunkhat te i aa nuam ṭi mi hna kha ti nan si tikah mah pahnih te cu pakhatnak cu kan tei bak ko lai timi hi na seh chih kho maw siloah makha pahnihnak cu nangmah na hawikom te tu kal ṭi mi hna nunnak an liam tikah khan an liam ka hrawng hrang kha na ngai hna maw zeitindah na feeling te kha na vun kan chim kho ṭhan hnga maw? Eh siseh. Hi atu mah kan dothlennak hi a hlan kan rak thawk ka in kan rak thawk ka cu a rak mawlmok cio cu seh tei hnga ding zong kan rak tei lomi tampi asinain atu cu vanlawng a hman ko 120 a hman rih Hakha bantuk ang khuangan deuh in leneti a chiahmi in a kah khawhnak hi cu a vun har deuh ngai. Asinain a bawmh khawh lonak vanlawng hi cu a hman ko nain zei ngaingai khi inn khanghnak hei ti bantuk le khuahrawhnak deuh khin a hman deuh ko i vanlawng ngai in ṭhi um rua lo thing ka ruat. I mah zong he kan ṭih tuk lem ti lo. Pakhat mah cun kan tei hrimhrim lai ti hi ka ruah ko. A ruang cu atu an um ning dan an umnak a bi te ah hin special hin mi inn thing an lak i karawh cin he an i rual ṭha te an i rual khan sit pungsang khin um ding khin si cang tin khin ka hmuh i keimah pumpak hmuhnak ahcun e a mi an check hna zong ah khin a ther bak an ther i khi an kan ṭih tuk te khi a fiang ko cang ah mah ca cun kan tei hrimhrim lai ti cu keimah hrimhrim nih cun ka ruah ko. Hnu deuh ma tuan deuh tei le tei lo cu Pathian nawl a si i sinatein keimah pumpak kaa ruahchan ning ahcun kan tei hrimhrim lai ti cu ka hmuhmi si. Amah cun na vun ka halmi te pahnihnak ah ka hawile an rak thih ka ah hin a lau khi mah vun thih taktak ding tiang kha cu kan vun tong bel lo kan mit ka le kan hmai ka vun thih ngaingai khi cu kan rak tong bel lo i asinatein kan vun ton taktak tikah kan lungthin zong khi a vun lau a cawmal dih i a zei a he ka rat hei ti bantuk zei he kan rai sawm hei ti bantuk zong khi kan rak ruat nain Pathian nih a herh a ti si ko lai ti tu khan lungṭhawnnak ka pe i mah ti cun caan ka rak hmang ve i asinain atu bantuk caan ah hin pakhat khat puai ni sunglawi hi ti bantuk kan tuah caan le kan hawile panga ruk deuh he hlasaknak tete hei ti bantuk zan ah te khin kan vun ngaih caan hei ti bantuk khin mah bantuk te khin ka ngai deuh tawn hna i an vun thi an vun loh ka cun lung zong khi a vun cawm le khi ruah lo awk zong khi kan vun ruah caan te pawl zong khi a vun phan ko i ngol te pawl zong khi khuma caan cun kan lungkhin a chuak. Asinain Pathian nih teinak a vun kan pek i lungthin teinak zong a kan pek i hi bantuk puai caan hi ti bantuk tete deuh tu ah khin ka vun hlam deuh tawn hna timi ti kha in chim ka duhmi si ka lawm. Siseh siseh ṭha tuk ṭha tuk na kan lehmi. Tuan deuh ma chung i na chimmi lak i ka uar bikmi cu khan sit pungsan in um cang timi kha si. Hlan an rak in kah hna lio ahcun nanmah kha vei kha khan sit khan nan ummi si kaw nanmah tu kha khan sit pungsan khan ral nan tu i sinain tu cu anmah tu kha nanmah can nan um cang i anmah lila tu kha khan sit bantuk an um cang i nanmah tu kha vei ah a dohtu le va kaptu bantuk khan an um cang i na vun chim ah khan na vun khen ngai rua ti ka ruah i na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ka nei. I ka han sia thawng nih pakhat te ca vun ka kuat mi mi mah chungah khan vei ah vei ramdang lei in chim le rel pah tete ummi kong ah khin si zong ah zei bantuk ramdang lei in vei ah biachim holh relmi tete ummi ah hin vei ah na tha chet bikmi a um maw asiloah naa lawmh bikmi tah um maw ti bantuk te kha ramdang lei chim rel si zong ah zei dangdang lei hmun dang lei chim relnak zong si zong ah khan naa lawmh bikmi le na tha chet bikmi te kha vun vun kan chim kho hnga maw um maw? Ti kha cu aw ramdang lo khi ka vun i chawn tuk lo e ramdang lei zong he e ma ti kha cu a ka vun chim kho deuh bak lo. Siseh siseh kan i lawm. E siseh law ka caan mah vial siseh law vai cungah tampi lunglawmhnak ka nei caan na vun ka pek ve. Ka sia thawng tu kha caan ka vun lak ṭhan te lai i hnu ah kan pu fung nangmah caan siseh law. Eh siseh Pu Thawng ṭha tuk. I keimah vun luh hlan tiah kan singer brand new te kha a tha ba tuk cang e. Bia amah kan vun sawm ta lai. Te zei paoh siseh law sui ka tuzan i kan mipi ca siseh kanmah ka Rungtlang au thawng upa hna ca siseh a ṭha bik cun ralkap kan ralkap hna ca a ṭha bik lai tiah na rak i kenmi te kha vun sa ding in kan vun i sawm i cu hnu cun kei min ka rak pe ṭhan te lai. Se kei zong hmasa bik ah ka hin Rungtlang au thawng ne sak sa ding in an ka sawm vi ca kei pumpak an ka lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh e. Atu tuzan ka sak hnga ding mi hi Iang ngai Lairam te si le e. Ka music zong he vun tlamtling pah lo e ka aw a vai music na vun tik pah khan cun rak ka thei thiam te kha khan ka vun chim cia. Kan semnak maw Lairam, Pathian thluachuah in thuam maw, fing le tlang ti kuang hrawn ah, hring til mi lung an hlang, ti zung i ramsa phun an tli. Thlen ti lam caan har zong zungah thli thiang te kan dawt. Ka tu ka dawt bik maw Lairam. Zeizong ah zeizong za sertu cung Pathian thawngin Lairam fing le tlang cung i cinthlak thingthei ram par nih man ngei in kan ram ah an par cang. Khi lian a phaw kei tiang vam nih thise thiang zong nih man sung ngun tangka ser cang hna. Zungzal a dawtnak a hmunmi cung Pathian nih nikhat hnu nikhat Lairam thluachuah in a thuam. Ṭhen kan in siang lo dawtu Pathian nu Lai miphun caah phun tungtu rung si zungzal ko. Khang hna nih pupa hna cu zalam ṭhat lo ruangah an ke in lam chuk cho har rak hnuk tawn hna thlan ti he cucun kum le caan nih liampi hna Sihmanhseh atu ahcun hmanlung mawṭaw vanlawng i khuaza van hram deng kan cu cang. An nam an ti cangmi uico thu cu Jesuh nih cu uico ha ṭhat te cu a ti bangin maw Lairam Laimi caah iangnak ngei khun e. Na dawhnak par tla nih unau rual kan leng ti hna. Pathian na dawtnak thla te ma. Zungzal a dawtnak a hmunmi cung Pathian nih nikhat hnu nikhat Lairam thluachuah in a thuam. Chan kan in siang lo dawtu Pathian nu Lai miphun caah phun tungtu rung si zungzal ko. Thank you. Ka lung tuk. Sisui, kan i lawm tuk. Aw na zai he. A tha lo lo se. I tuzan tu fung khat lawng kan in sakter lai ya tiah cun music bunh ding kha kan in bunh piak khawh rih lo ruangah na aw pam tuk. Tuzan cu na aw he chia i chia law next ahcun na aw he music he special in na kan thuat piak te lai e. Ho van hai lo kan si cang ko lai ka hin kan fapa David um yang yang um nangmah na vun si lai cun pakhat kan host nu pakhat Rebecca vun si lai i ah nan pa le pawl cu back up do in kan um te lai nan mah mino nih na vun kan hruai te lai i ah kan tlang aunak zong hi hina kan hlung hlai chin lai ti zumhnak kan ngei. Cun mipi zong nih tam do nih rak kan leng u kan tha chin lengmang lai timi te kha comment van pek ta ka vun duh i Sia Thawng kha bia hal ding um i ka vun hal hlan te ah tlawmpal te intro luh ding ka vun ngei ta i tangka lei update kha kan vun tuah ta lai. Tuzan ah caan lawng nan caan lawng si loin nan chawva zong an kut samhmi hna nan rak um caah nan rak thawhmi te kan vun langhter lai i a pakhatnak ah Pu Tawk Cem New York State ummi nih dollar 50 cun Siangbawi le Suimi nih 100 nan rak thawhmi dollar 100 tuzan atu tiang ahcun dollar 150 kan hmuh i lawmhpinak caah lawmhnak zapei beng bu tein vun ti ta hna usih. Kan i lawm tuk nan chaw nan va nan pekmi Bawipa na latin in cham ṭhan te hna seh. I cu chawva kong he pehtlai in thil pakhat kan tuah tikah budget loin a kal kho lo caah a bik in nunnak pek in ral kan doh tikah budget a hau bakmi a si. Hi kan ralkap hna ral an doh khawhnak a ruang le hmai ah an son khawhnak a ruang cu a liam ciami mipi nan kut samhnak thawng in a si. Tuzan caan zongah kut rak samh rih ko u. Tuzan lawng si lo, hmailei caan zongah hi ral kan tei hlan lo chung hin nanmah mipi nih kut nan samh lo si ahcun ral hi aa do kho lai lo. Cucaah cun mipi chawva in ral kan do timi te hi tuzan caan ah vun chim ka duh. I Rungtlang au thawng theng a thawh kan ti lo, Vaurawng theng a thawh kan ti lo. Nanmah le nan i timhnak hmun tu ah khan rak tho ko u. Amah balte ram le miphun caah 2021 in 2024 chung kan luh chungah fangkhat piakhat hmanh a tho rih lomi kan um sual tu kha kan rak ṭih bikmi si ca khan thawh lo cun rak um hrimhrim hlah u. Nanmah le nan siaremnak bu ah khan rak thawh ko u. Nan thawhmi nan chawva ka zawn i Rungtlang au thawng nan thawhmi siseh, Vauruang zong nan thawhmi siseh, Chinland Club zong siseh, a zei paoh nan thawhmi kha ram le miphun caah rian a ṭuan ko timi te kha vun chim kan vun duhmi si. Kan i lawm i update cu cu yal cu vun siseh law Sia Thawng kha a vun ready cang ko lai ti ka ruah. I live chung kan luh hlan zong i capo bantukin kan vun ti sualmi zong kha na duh ning lo hna zawn a si ahcun ruah zia zong rak ka thiam law hika te hmunhma te hin hramthawk bik ah ka umnak khua te na vun ka halmi e kan rak lehmi te kha si e kha kha cu a dang pi mu khan ka palh sual si ka ngaithiam timi te kha kan vun nawl duh hmasa. Cun atu a kan hal dingmi cu ka hin nang pastor biaknak lei zong in na si. Cun a liam ciami na tuanbia ka rak zoh ve tikah nihchuahnak lei movie tete siseh, cun capo tete zong siseh, cun dangdang te na rak cawlcanghnak hmuh tikah hin nangmah le na chan le nangmah i na rak tuahmi te nih khin ram le miphun ca le mipi kanmah miphun Laimi Chin miphun hi tampi a rak kan nuamhternak a ṭhatnak lei deuh in keimah nih ka rak hmuh. Cheukhat nih cun soitu zong na tong ve men ko lai. Cucu vawlei si caah phung si ko. I tuzan caan zongah pastor pakhat a ne in tuzan ah Rungtlang au thawng i sawmnak aw na rak ngei i na rak kan ṭhutpi tikah hin keimah pumpak zong kaa lawm i upatnak kan pek ti kha vun chim ka duh i na thawngṭha chimmi te zong kan rak zoh tikah i hmaitonh doh le zalo in bia pakhat le pakhat i lehnak i kan vun i ton cu tuzan hi kei ka ca a khatnak bik si. Keimah zong kaa lunghmuih ngai ti kha vun chim ka vun duhmi si. Siseh, biahalnak le vun kal ka duh i nang tu ah pastor pakhat na si nain pastor pakhat a nei in kan hal lai lo i nangmah minung na sinak na lungthin nangmah na ruahnak tu kha hal kan duhmi cu si. Tu lio ah dothlennak a si ko caah dothlennak lei dotu kha bia kan vun hal duhmi cu si. I atu CDF kan um, cun CNA, CNF tin hriamtlai te a bu pin kan um i atu ah tuan do ah na bia zong ah pakhat ka vun char khawhmi cu bu tete kan rak i ṭhennak ruang le dangdang te kan rak dohmi zong hi a rak ṭha ko, sullam a ngei ko tiah na vun chimmi zawn te kha a vun si lai i Hi hi phu tampi aa ṭhenmi nih hin a ṭhatnak, a chiatnak cu tampi um lai natein nangmah nih tunai na vun chimmi kha tlawmpal te lawng na vun luh te na vun chuak ṭhan ca khan kan vun hal duhmi si. Hihi kan i ṭhennak ruang nih hin maw thil ṭha deuh a chuahpi lai i kan i fonh lai i dah kan tuk ah a ṭhat lai timi khi nangmah nih zeitin na ruah? Cun kan rak i ṭhenmi phu dang tete hriam kan rak tlaih ciomi hi a ṭha na vun timi te ah khan vun kan chap piak law zei tiang khi dah a ṭhat i zei tluk khin dah a ṭhatnak zawn te nangmah nih na hmuhmi te kha vun kan chap piak hram timi te kha a pakhatnak bik ah hal kan duhmi si. Ka vun hal duhmi na vun tlai kho maw? Na vun tlaih khawh si ahcun bia vun leh colh ding kan vun sawm. Kai lawm ngai. Bia nak ka hal tik zongah phung lung biatang den te le cun ka dirhmun le personal keimah pumpak ruahnak zong kha na van thleidan piak caah khan zalong tein kan leh ko lai. I cucaah a hmasa kan ti bantukin anih nih ruah ning si ve ti tiang kha si ko selaw pumpak huatnak tu hi zeitik hmanh um hlah seh ti kha chim ka duh. A ruang cu kan i tinhmi ai khah caah khan si. I keimah hi ka pa hi Thantlang Thantlang ah ṭhangnak tein Hakha peng in Tiphul khuami si chuahkehnak in Hakha peng ka si ve. Cun ka rianṭuannak le pastor rianṭuannak kong in Thantlang peng ka si. I Thantlang i Hakha i ti kong ah khan a buai bak lomi ka si i ka chim tik zong ah khan khakha i tel bak loin kan dothlennak i biahalnak cung i CDF le CNA timi pahnih karlak rianṭuannak kong he pehtlai ah khan ka bia ka rak i denh ciami ah khan a kenkip lo i kanmah le kan lo hma te timi kha kei kai tlaihmi si. Cu kan lo hma te cung tu ah khan hruainak pakhat timi cu kan ngeih hrim a hauh caah Chin Council an sermi tang tu i a lut duh lomi kan si ahcun atu biahalnak pin ah khan kan vai ceih chap te dingmi kha si hnga. I tutan ahcun Hakha CDF te ko seh, Hakha CDF ti i a dirmi te hi a ṭha ti ka hmuhnak kong kha ka chim lai. A ruang cu Hakha CDF hi dir hlei hlah selaw zeidah a si lai timi khi a hram a thok i ruah lo i atu hnu lawng ruah ah khan cun kan i ṭhencheu ruang kan tha der timi pakhat lawng ruah si ahcun a rak i thoknak te kha kan zawt lo a si si ahcun atu ah hin zeidah kan ralkap pawl vialte nunnak a liammi vialte le atu i a dirmi kan fale vialte hi zei khi dah an si hlei hnga timi khi van ruah ah khin a phi a dang a ṭha deuh hleimi pakhat hmanh ka hmu ti lo. Ka hmu kho fawn lo e, a hmu kho ding zong an um lai ti ka zum lo. Zeicahtiah cun Hakha ah CDM in CDF ah a van i can lio hrawng in rianṭuan ti kha sianginn kan tuahnak kan hawile pawl an min cu kan chim ti hna lai lo caah a si i hika lei i mino lei i rianṭuan kho deuh pastor no pawl he zong ruahnak kan ngei meeting zong ka rak kai peng ve lio caan ah hin CDF min bunh in dah rian an thok lo ahcun a thoknak ding a lam kha a um rih lo. Khati ka ti tikah direct in CNA, CNF i va lut colh ding i anmah sin i ralkap sinak vai lak i anmah nih an ngeihmi phung van zulh ding in timhtuahnak a ngeimi pakhat hmanh rak si lo lio ah a hung cang i rianrang tuk i a rak chuakmi a si tikah khan hi kan nau le pawl vialte hi a hi CDF min hin dir leh hna hlah selaw khoika khin dah um hnga i khoika dah atu ah dothlentu minung bawmh ding hi kan ngeih hlei hna hnga ti khi a ram a thok nan cuanh thiam si ahcun keimah nih cun a fiang tukmi si ko caah a dang te rak um lo awk a ṭha lomi dirhmun in a dang te an um cangmi tu ah khan mah le lo hma cio i an van dirnak le CNA CNF pawl he raltuk ṭinak le i bawmhchanhnak an ngeih khawh chung paoh le hmailei cozah a va dir tik zongah cozah pakhat tang i cawlcangh ṭi khawhnak lam chung tu kha kan doh lo paoh si si ahcun CNF CNA le CDF pawl vialte hi kan hriamnampi biaknak lei holh i kan chim si ahcun Khrih ah kut a ummi ke ummi ti bantuk lawngte khi kan si dih ti kha keimah ka hmuhnak si. Cucaah tu hnu ah hin a dihlak hi hmunkhat ah i fon uh timi aumi cu sermon bantuk a si. Sermon cu a sermon cun el awk um lo na hmaan ko natein practical timi van tuah tak awkah a si thiam lomi thil kha tampi um ve. Tu cu sermon caan a si lo i ṭuan caan a si cang caah khan a bia cun a hmaan ngai ko nain a tuah awk ṭha lomi thil tampi kan chimmi hi tampi um tawn. Cucaah tu ah Hakha CDF hi Hakha peng vialte nih kan ṭhawnter hrim hna ding ka hau. Kan ṭhawntermi hna tu kha CNF a ṭhawntertu a si timi zong kha zakhat a zakhat chim hau lo na um ve mi kha a si ṭhiamṭhiam. I cu cuti ka ti tikah keimah zong cu zei ruangah CNF CNA CNF a do a ṭanh lo maw ti zong nan ka ruah men la keimah cu a zeihmanh cu ka ṭuanmi um lo nain CNA CNF i Chinland Club an tuahmi Indiana 2010 in rak thokmi ah hin a cian pe pau kua an ka thim ve le zei ruahnak hmanh cu ka cheuh khawhmi hna um lo nain a ṭang taktakmi ka si ve ṭhiamṭhiam. Cucaah raltuknak ding ah hin kan nau le pawl hi an tlam cu zong tlin lo zongah nan bawmh ṭung hna lo si ahcun zeihmanh san nan tlaihnak um lai lo ti tiang zong hin ruahnak zong a chim bal ve cio mi kha kan sinak zawn ah hin tutan ah langhter fiang tein ka duhmi cu atu KGG zong an um ve ko a min van chim lengmang sa tam tuk nan theih dih mi lawng te si KGG zong ah kanmah CEC USA lei zong in bawmhnak an ṭial paoh cu kan ngeih zat paoh kan bawmh i Rungtlang an ṭial zong ah kan bawmh ve hna ruang caah an umnak cio ah khakha bu nih kan fonhmi a tang i ummi nih an thawhmi tangka kha cu a kenkip ah khan an uting nau zo cio kan phawt hna la ti lungput in tu tiang kan nih kan dirhmun zong si ṭhiamṭhiam. CNA CNF kan ṭanhnak ah cun amah a lam tein um le zakhat a zakhat in CNF CNA kan ṭanhnak zawn te zong kan langhternak kha a bu rianṭuannak siseh Khrihfabu rianṭuannak siseh pumpak rianṭuannak zong siseh kan langhter i cu hlei ah kanmah le kan hmunhma cio tein Bawipa nih rian hlei a kan khinhmi zawn te ah daithlang lo tein kan pehzulh dingmi ah hin a hramthok tein hrial awk kho loin a um cangmi Bawipa nih a umpi cangmi le thlacam cangmi thil kha a si caah i uknak le i hruainak cu a lam tampi a um ko i kan CDF pawl an rak um ve ruang tu ah hin atu ralkap hi vialte Lai miphun nih kan ngeih khawhnak a simi cu ahohmanh nih el awk a ṭha lomi si caah hi kong ah hin hika tangka kua kua hlah ti zong hi online i hihi anih catialmi cu rial phu deuh ko ti ka ruahmi ka relmi paohpaoh ah hin annih le tangka kua kua hlah timi dohnak hi a um bak hrimhrim lo thleidannak tu ngei hlah ti tu hi a si zungzal ko kan biafunnak ah cun raltuknak kong ah siseh hmailei Lairam a luat tik i hruainak ding zong ah hin cozah pakhat kan dihlak nih kan cohlan khawhmi pakhat cu a um ko ti tiang he keimah nih cun ka zumhmi cu si. Tahchunhnak pakhat ka chim rih si ahcun atu ah CNF, CNA le CDF a tlangpi thlur ri ai tel lomi a hme deuh tete CDF hme tete zong an um le hi hna pawl zong hi annih cu ti cohlan lonak cha cun raldoh ti khawhnak lam a um ahcun anmah le an khuaram te nih an bawmh ve mi hna an zohkhenh ve mi hna an si ko caah hin hi cu pumpak ruahnak bak aw becheih si lo hmunkhat ah ṭangṭi ko hna sila ai fonh kho zat paoh i fonh ko sila timi hi kei cu zakhat ah zakhat ka hmuhmi a si caah pumpak ruahnak bak in ma cu ka dirpi mi na ka chimmi si ko tiah van langhter ka duh. Siseh, Siathong, kan hal mi nak leng in kau deuh pin na vun ka leh khawh i ka lawm. I Pu Thawng le Sia Henry caah nangmah kha cu kan vun chiah rih lai i nangmah zong vun i din ta ve law. Atu cu kan ralkap lei Van Dam lei khan ka van i mer ta ṭhan lai i Van Dam ka hal dih khan cun darkhing ka rak tum ṭhan te lai i te yang yang kha rak i ready tuah tuzan cu tlawmpal te dan tetnak um lai i. Ca kan i kuat ta kha cu kan ṭial ti lo maw? Kha cu Bible ca chungah um lomi si. Fanu ti cu um lo, fapa ti lawng um caah fanu kong kha cu kan chim ti lai lo te. Okay. Siseh. I Van Dam kha na vun ready si ahcun ka hnih thum te kan vun hal lai i kei biahalnak cu kha vial khan Van Dam di khan a dih te lai. Um, tunai na vun bia vun chimmi te vun ngaih ah khan a pakhatnak bik i ral kan doh ka cun ka ṭih ko natein na timi te kha ka uar taktak mi si a dik bak ve mi si keimah zong nih ka rak ton bak mi si ve i vun i kah hlan ah cun kan ṭih ko natein kan vun i kah i kan thi vun sat kan pawngkam hrawng i hma vun pumi kan hawile in vun thi bak khan cun kan thi kha sa ṭhan i kha na chimmi kha a dik ngai mi si mah kha zawn te ah khan pasal bak ṭih cu ṭih si ko ṭih lo cu ṭih lo si ko natein na vun ti ṭhan in na bia vun na vun pehmi te kha keimah zong nih upatnak kan pek biadik na chim timi te kha pakhat tak ah comment pek kan vun duhmi si. Atu ah Hakha CDF cu pazeizat dah nan um ti cu nanmah nih nan theih ko caah atu lio ah hin ramkhel lei ruang ah maw asilole phu pakhat khat ruang ah maw kal ding khi va si selaw cucu kal ding mi cu mah a biapi deuh a si lo i CDF Hakha nan rak dir ka te i nan rak i timhmi kha dah a biapi deuh ah na ruah timi te pakhat kha vun ka let ta ma sa law ma hnu cun a herh si le ka vun peh ṭhan te lai. Oh, siseh, ka lawm. Uh, phu phu pakhat i va kal ding nak cun atu bantuk tein uh, kha CDF i uh, rai tin ning te kha uh, a ṭha deuh ting ka hmuh ko. A ruang cu uh, atu uh, kan u le si CNA ti ko hna selaw uh, mah he annih cu khi zalo lo deuh khin an vun um tikah kannih hi khuapawng kam deuh kan vun kulh tikah hin CDF nih kan vun kulh tikah hin pakhat khat operation um zong ah khan kanmah sin te ah zeihmanh ken hau lo tein an i din kho. E ma tete khin duh paoh tein tampi khi kan bawmh khawhmi hna khi a um timi khi ka hmuh. Inn le lo riahnak hmun te zong ei le din kong siseh zeihmanh an i ken bel lo. E mah te zong khi a hlei tein kan bawmh khawh tuk hna CDF maka zawn e a phu dang hei ti ko selaw a fawinak in amin amin te vai dan ruang ah khan CDF le CNA te amin te dan ruang ah khan mah ti kha a ṭha rih ko ting ka hmuh keimah nih cun. Okay. Ma cu pakhat te cu vun pe ṭhan u selaw zeihmanh an i ken lo vun timi te kha vun char ka duh i ken cun ba ken ve ko lai na tein an caam chung i ei le din kha tlamtling lem lo tinak vun si. Bangla bantukin kan um rih ko lai ti ko hna seh kanmah nih retheih kan i khinh rih ko lai tiah na vun duhnak te a si maw timi te kha vun kan let ta law. U si ko mah hlan mah hlan zongah kan tonmi te kha ka vun chim duh hnawh chan te zong kha a si a hmaanmi zong a si fawn i ti ṭa kan rak um ka in Sitku sitku pungsan an rak ra i kannih kha tita khan sit kum hnih kum thum chung mi bak kan si tikah hramthawk te ummi kan si tikah khan sleeping bag tiang hmanh khan i ken theng lo. E ei le din cu chim lo. E hmu ca hurhrolh tiang hmanh kan ngeihmi te skin hin tiang an rak hrawmh ve hna. E asinain kan teinak hna kha si lo e ma te khan kan ṭhahnem ve ko timi te kha ka hei chim duhnak si. Atu zongah rat um phut ah khan cun herh ning paoh khan vai zoh khin si ko hnga. Asinain MOU min thutmi ah khan cun mah ti cun phu fonh bantuk kan i fonh ahcun mah zat cu thawh cio ding hei ti bantuk te kha min min te kha thutmi um cang ko tikah khan mah an pakhat khat a va an vai ken lo sual zongah kan ngaihmi te cu kan i hrawm ṭhiam ko lai timi te kha kan vun in leh khawh tawk seh law. Siseh, sau tuk kan pial sual lai. Cu vial cu siseh law, pakhat a donghnak ah vun hal kan duhmi cu atu na luh ka in hriam na tlaih ka in atu ni tiang Bawipa naa bochan timi kan hmuh. Na biachimmi kan ngaih tikah Bawipa zong nih naa bochan bantuk an umpi ve. Cun na hawile dang zong an in umpi hna caah na luh ka in tu ni tuzan tiang ah hi ral hriam na tlaihnak ah hin na naa harh bikmi naa harh bikmi tiah tahchunhnak ah cheukhat nih kan i harhmi cu zingka thawh bak he kan i harh ngai cu mu tokhuat in chuih lengmang kha hau tawn he mah ca khan chim duhmi cu zeidah na rak i harh bikmi le mah cun na tuahmi chungah teinak nan hmuhmi ah siseh a zei na tuahmi pakhat khat ah naa lunghmuih bikmi pakhat veve te kha ka biahalnak te kha vun ka let ta law cuticun kei ka biahalnak kha ka vun ngol te lai. Ka harh bikmi cu mitku vui lo si ko. Zarh hnih chung te pawl tlangcung i mitku vui lo nawn in kan vun riah i a ti din awk huaha le tiahang din awk kan ngei lo tiahang lumsa kan ngei lo rawl kik le meh kik kan vun ei i zarh khat zarh hnih kan rauh hin cun mah ti hi ka mitku vui deuh lo a caan te ah hin ka harh bik mi cu si ko. Harh bik mi ahcun mah cun ka lunghmuih bik mi ahcun mah hlan cu pioh cia deuh khan sit kan um leng ah khan cia phiat ah khan kan vun lut pah rih tawn i kan i ruah lo ning pi te pawl in kan vun kah khawh hna kan ti le khan an an kan volh an kan pamh ahhin an i fah sek tuk an kan volh an kan pamh ahhin ka ka lunghmuih ngai ko ting ka ruah. An ai an kan hna i an ai khan kawl holh khan an kan volh pamh chih e mah zong he kan kan theih dih ve ko kan kan kiar pah te khin e an cei ngai ko he ti bantuk te khi kan vun hmuh e te zong he ka lunghmuih mi pakhat te si aa tel ve. Siseh, ka hawile dang zong an duh lai caah tucu biahalnak cu nang cu vial siseh law iang iang kha iang ka le ta sa ding kan sawm iang iang di in keimah ka rak ten tia lo a Sia Henry kha rak lut colh ding in kan vun chimh cia iang iang nama kan vun sawm. Pu Fung nang manol ten hlasa ding ah na vun ka sawm i ka lawm tuk. Capo maw. O si a liam cia zong ah zei ka ti hnga CDF kan ṭal i tete an kan telpi caan hin ka rak sak tawn mi hla si i te khua a dei te lai timi ka si i van dam zong ṭha tein rak ngai lo nan mah ca tiah ka sak tawn lengmang mi si i nan tha chia hlah u minung sinak in harnak fahnak nan tuarmi nan tonmi a tampi ko lai. Nihin ni tiang lungṭhawng tein hi ral nan kan doh piak nan kan tuk piak mi cungah upatnak sang bik kan in pek hna. Kan tei dengmang cang ni khat khat cun khua dei te ko lai e tiin kha thazaang peknak tlawmpal te vun chim chih ka duh mi si. Dawt kan ngai rei kiang i um le na an nem ka hlam ruang mang tung mi ṭhep kar man tlau lai ka sian lo ka dawt bik val ṭha Dawt cim lo ka bih zun hlei ṭahnia Kan ram le miphun ca rawt in Ramtang le thingtoi ah ka dawt bik a dam hnga maw tin lungsian herh tuk ee. Thlaza kan cam piak nung dam sehlaw ee ton ṭhan caan um seh tin zingnu ka nawl tawn ka dawt na lungchul hlah mu khua tei te ko lai ni ni khat cu Dawtnak sung bik he kan don lai mu daw ka uang thar tuk pasal ṭha ho iang lo va. te kha Rawlṭam tihal in um sual hnga maw Nawl thiam har e Dawt cim lo ka bih zun hlei ta Kan ram le miphun ca rawt in Ramtang le thingtoi ah ka dawt bik a dam tawn hnga maw tin lungsian herh tuk e. Thlaza kan cam piak nung dam sehlaw e ton ṭhan ni um seh ding zingnu ka nawl tawn ka dawt na lungṭhul hlah mu khua zei te ko lai ni ni khat cu dawtnak sung bik he kan don lai mu dawt ka uang thar tuk pasal ṭha ho iang lo va kei thinlung chung. Kan uang thar tuk a sal ṭha a ho iang lo va kan ca khua dei te ua. Ka lawm tuk. Bak to tuk ah. Tha tuk tha tuk. Yang yang hi cu zei hla pawn aw ha tlak dih e. Vei na mui zong hi ceuter chih dih. Na sak mi hla paoh ṭha dih. Kan i lawm tuk hringhran. Atu cu Van Dam kha na kan ṭhutpi lio te le Hakha nih khua ṭhat lio te ah atu he thawngpang rak theih pah lengmang mi he Kaih i ummi pawl khi an thinphang ngai, mi an ṭih ngai. An umnak leng khin kar hnih thum hmanh khin kar ngam lo ti rak theih pah lengmang, an kan chimh pah lengmang. Chun ahcun si zong si tak men ko lai. Zeicah ti cun chun ahcun sniper zong in BA nih chuah cun kah te hna khin ṭih tuk ve lai langhlat pin langh ca mu. Sinain zeiruangah dah khuachung ah an i chawh i saktalam i zuzuarnak te hna kha hin si deuh in um hnga um hnga lo ti te hna khi an va check hna i tluk hin an ning hnga le cucun mi inn te hna tingṭhawng suh sin i kal duak zau i ken duak zau in mihi mihi na si ma va ti hri te hna an tlaih hna pastor te hna atu ah pastor tlawng cu hna cu hin tlaih cang mu mah te hna khi si tikah hin atu kan chim cang bantuk rungtlang ralkap cu zan-hnih hmanh tling lo voi ah Taingen ni kah hrawng lio hrawnghrang hna kha cu khi ni ṭhenṭhek dih ti thawngpang an rak theih. Cu Hakha hi a thong bak khin an um cang inn hmanh khi rel chak lo bantuk in um cang e. Mah zan hi hmanh a tling lomi chungah hin hi bantuk mi inn ah vah hmangmi zudawr ah CDF an um a um lo, CNN um a um lo ti va check hmangmi hna hi pali nga hrawng te khin va zul ve lai sungah uniform lo in mah hna pawl he zeitindah nan hmuh ning hna si cun tah nangmah nih na ruah ning la na hmuh ning chim awk ṭha cu kan chim law chim awk a ṭhat lo si la a poi lo. Oh, he ka lawm. Uh, atu bantuk in khuachung i duhpaoh in i chawh rihmi hi cu uh, kan zoh lio te hna cu si ko. E, uh, kan vun uh, kan vun uh, hi uh, biuha kan vun sui lio ko si law amah te hi a si lio caah hin uh, tlawmpal in cun uh, kan phomh cang ko hna lai. Uh, innki ken deuh le zeilo kal mi cu uh, zung pawng hrawng hei ti bantuk zong he uh, tlawmpal ah cun uh, phomh kan i tim ko. E uh, a hlan bantuk cun um kho ti lo. Atu atu lio te he kan uh, kan vun ngiat hna lio le zeilo lio te si timi ti kha uh, amah zong nih thei ko hna seh. A poi lem lo. Uh, mah ti kha a vun chim chih ka duh e. Amah hlan kha cu uh, khi a vun a vun rem deuh rih lo kan ti le cu uh, rian dang dang deuh hei ti bantuk ka dang deuh kha rian a vun um ruang te ah khan si atu cu khuachung lawng he a tang ve cang ko e khuachung deuh he ayung kan saih le kan phomh ko hna lai timi te kha kan vun in leh khawh tawk seh law. Siseh kan i lawm tuk. Kawl nih ayin lura ayin lo ban ti bantuk te mah nak har deuh mi tete tuah a um lai timi kha cu kan lungchung rak ruah pah ko nain bantuk thawngpang kan theih tik hin kan mitthlam khi vun cuang dih kanmah le kan ram kan lai hritannak fingtlang vialte vun cuan dih tikah khan na kan lehmi cung khan kan i lawm tuk anmah zong nih rak thei bak hna seh timi kha na vun chim chih tikah khan kan hna ngam. Ne tu cu Pu Thawng le Thawng le Thawng kan ti ko lai Sia Thawng le Pu Thawng kha question and answer halnak caan ka vun in pek hna lai. Mah question and answer nan ni tuah hlan deuh te ah khan Sia Thawng kha Laitlang na va tlun hlan le nangmah kuta in bak hin Laitlang na va tlun ning kan ralkap na va hmuh hna ning kan fing kan tlang kan boruak na va hmuh hna ning na tlun hlan le na tlun hnu zeidah dang timi kha vun kan share lawmah kho khan namah pahnih kha interview nan vun i tuah lai e a dih in ka hin Salai David nih hla kan sak piak te lai ni lawm. Zekai lawm Laitlang kha nikum February thla khan ka rak phan ve Malaysia in ka va lan le Hriangkhan ah a che ka saih le kei he ka hawile pawl kha kan tlawng i mah cun Hakha lei in kan ralkap bawi zong a hawi pakhat he kan nau le Thantlang an thih hna lio hong hnemh pah hong ton pah khan an hong ra le keimah sin zongah zang khuadei biaruahnak thutnak zong kan ngei ve. Mah kha lio zongah khan Thantlang i minung pahnih an rak thih lio ruak lak khawh lo in hngah hna lio kha Hriangkhan minung ai tel ve caah khan Hriangkhan ah khan ruak zong kha kan hngak cang khua zong kan dei hna i kan naupa Hakha lei i kan bawipa zong cu ruak cung zong ah bian tlawmpal tein a chim lak ka ti la chim ve la kha kha Thantlang lei CDF hruaitu Hakha lei kan nau le pawl zong cu kan van i tong hna i pakhat te chim ka duhmi cu Laitlang ka tlun lai ah hin pakhat khat he kan van i tong te lai va si kaw zeital hi ti hi Laitlang kan fing le kan tlang le kan sining kan hmunhma hmang hin ralkap ngan pipi tei khawhnak kong vawlei tuanbia hi ka kawl le raltuknak ZK pawl le documentary pawl vialte ka kawl hna le Prime Amazon Prime te hna zong ka kawl cu kho cun Netflix te hna zong ka kawl hna le Japan ram i US ralkap tambik an rak thatnak te zong kha fing le tlang hmang tein ralkap tlawm te nih Japan ralkap tam tuk an thahnak kong te hna pawl zong kha tampi ka theih lai le ruahnak zong ka va chauh te hna ti khin ka va tlung e amah he ka van i ton tak tik tik ah khin cun kanmah a leng ummi pawl nih khin raltuk ning kong va chimh lo ding kan i si tuk nak kong le ningzak tuk kan rak sinak kha kan van i thei ngai timi kha pakhatnak langhter ka duh ruang cu mah lio ah cun Thantlang CDF pawl zong si ko na seh Hakha CDF zong a minung zong a minung lawng kan um i hriamtlaih ding tlamtling kan ngeih lo tikah hriamtlaih ding ngeih zat lawng kha hmai ah kalter i hriamtlaih ding ngei lomi pawl kha hngah sawh hngahter lio dirhmun ah khan kan rak dir lio kha si tikah khan ralkap si tlung i hriamtlaih ding ngeih lo hriamtlaih ding ngei i kuan hlei riat lawng kuan hlei sarih lawng raltuknak hmun i ken khawh dirhmun rak dir lio hrawng ka rak si tikah khan kannih lei cu cu an tei lo e khan lak lo e khatin an ti lo e ti a chimmi pawl hi cu mah hnangamnak te mah le mah te i ruah ding khi si le mi sinah ka khat hmanh an lo ding a si zia khi zakhat ah zakhat in ka thei. Cun an hong kan leng tawn. Ka phak hlan nan Laimi kan pa le hruaitu pakhat pawl zong nih nan tlun nan kal cun ramdang lei rami pawl nan bia ngeih deuh le tlawmpal cawnpiak hna hi ti deuh hi ti deuh ti hna tiah an pumpak nun kong te hna zong kha nan chim pah lengmang le keimah ka hmuh ning ah cun kanmah tak nih an phanat kan i denh ve an angki kan i hruk ve an riahnak vawlei ah kan riah ve hlan chung hi cu khi soiselnak kong hi cu a chim bak kan chim lo ding sinak kha kai kirpi mi si. Zeicahtiah kan tunai kan naupa Van Dam ti a min i a van i bunhmi kan naupa nih a chimmi kha si cu an ṭih maw ti an ṭih bak ve ko cu kan hriamnam ai dan tuk pin le kha lio hrawnghrang le atu hmanh ah tam tuk kanmah cu kan van ṭhangcho ve cang i mu keimah Laitlang ka tlun lio kong ah kal caah khan sinatein tangka nih kan uh tiah cun Hriangkhan i kan naupa pakhat kan tonmi mu khoika CDF si cu ka chim lai lo. nih a ka timi cu tangka nih kan khawh si ahcun tangka i kan ngah mi phun siseh law zeizat paoh do cawi i hmailei cham te ding hin cun hi ral tuk hi kan ka duh deuh te. Asinain tuanbia nih a ṭial cangmi si caah khan tangka nih kan timi kha kannih ca lam um ti lo caah nunnak pek in ka ṭih bu tein ral ka do la ti kai thawh peng ko ti kha kan chimmi si. Le ka chim duhmi cu an unau an hawikom pawl hna an hmuh an ton tikah khan an ralchia tuk rua la le an lau tuk rua la ti kan rak ruahmi kha an ṭih ko an lau ko sihmanhsehlaw kanmah a langpar mi nak khin a let in an thisa nih khan khakha teinak tiang hmuh ding an biakamnak hak ding duhnak lungput an ngeihmi a ṭhawn tuk ning ka hmuh ka hmuh hna tikah khin ah mah hi cu kannih ramleng i tlang aa pawl le tangka zahnih zathum te lawng kan van thawhmi te ruangah hin bia tam tuk chim loin zeidah an herh timi tu hi au thluahmah chim thluahmah i kholh thluahmah pek thluahmah cio i a kenkip loin mah le hmunhma ka timi cio ah kan thawh ding si timi kha kai tlunpi mi cu si ko. Le cun tuan deuh i ufung nih a ka halmi he pehtlai zong khan anmah Hakha CDF hruaitu le Thantlang CDF hruaitu le anmah CNA kan u le pawl kan CNF kan u le pawl vialte le an sakhan pawl a hmumi nih cun tetteng khan dih ko lai. Hmunkhat ah rian an ṭuan ṭi dih le rian ṭuan ding zong kha an i chim an i chawn kho dih ti kha kan hmuh dih ko e. CNA CNF kan pu le pawl zong nih annih pawl hi bawm hna hlah tiah CDF cungah bia an chim hi cu nan thei bal kan thei bal theng lai lo. Pumpak i biaruahnak hna i zeimaw caan i va chim sualmi si lo official meeting te bantuk tlang aunak bantuk ah cun chim lai lo tiah ka ruah. Ka cucaah ka chim duhmi cu zeidah a si ti cun kan nau le pawl an kedenh taktak vaidenh le an sining tak va hmuh tikah hin cun kannih tla lai la la ramleng a ummi pawl nih hin cun aw anih cu thaizing ah nunnak liam khomi si timi cu dirhmun i a dirmi kan fa kan nau le le kirnak in teinak hmuh a duh deuhmi a tangmi lawngte khan si. Hriamnam tampi ngeih ka lo ruang le thil dangdang tampi ruangah tetteng khan mi tampi nan theih minung tampi nih ramdang an kan lanhtak a kan lanhtak mi zong kan soi bak hna lo sinatin kan nih atu ve mi hi rak kan philh hlah Malaysia phan mi kan u kan nau pawl zong rak kan philh hlah ti hi rak kan chimh piak hna an ti le tu zong hi kanmah le kap zong he Malaysia nau le phat tharmi pawl vialte sinah July thla tonnak tu i nan kaltak ciami nan unau pawl vialte philh hna hlah timi le Pathian bia chim tlang aunak zong kan i tim ve timi zong ka chim ka duh le cu vial cu Laitlang ka tlun i kan nau le pawl an lungput nu an siah pa an siah an lungput kha ka va hmuhmi te kha kan tluk hrimhrim hna lo kanmah na kan raltuknak kong an thei deuh a tuar zong an tuar deuh Cun hika zawn i kan naupa Van Tam nih hram a thawk chimmi kan tuk ka te cu tei ding hnga zong kan rak tei lo a ti lio zong ah khan keimah te hna pawl zong he a langpar tlang au ah khan ka rak au khuang ngai ve le zapi sin si lo a thli thup i biatak te meeting tuah lio ah hin meithal nan nak lo nan kah hna lo si ahcun na so lo law i fonh viar ralkap cozah sinah ma i ap maw that la CDM in CDM a van ong min lo tikah khan ralkap sinah ma kan i fonh dia ma that lo lo la le an sinah a lin kan ngun dih lo lo la ma si lo si le CDF na kan dir lai timi kha zan khuadei rak ceih rak si ve ma kan a ceihtu pawl khan ngai ngai tama zong kan si lo mah pumpek kan si lio caan ah khan tlaih dir bak ding hriamnam ummi paoh ser kah bak ding meithal a puah lo ahcun tangka i kho kho lo ti tlang au tu kha rak si ve le a ral tuk dan kong te hna pawl kha video kan zoh mi Rambu te hna Chuck Norris te hna pawl pungsan khan kan ni nih kan hei ruah men natein a rak tu taktak mi kan nau le tluk in kan theih mi pakhat hmanh rak um lo timi te kha si le atu i ni view ha an timi vial kan theih ah khan plan a um ko ni view ha a um ko timi kha thazaang a tling tuk a minung an um cang nunnak an thap cang mah kha kei ka lungtlin tuk mi ka hmuh mi si timi kha CNF kan nau le CNA kan nau le an si zongah kan u le an si zongah CDF an si zongah ka bochan bak hna ka zumh bak fawn hna pumpak tete flow tete timi a chambau mi tete ca a um phung hrim si khoi ka umnak po um phung hrim si kha bantuk te hna ruangah Vai generalize tiah minung nih an ti thil pakhat tongmi kha midang dihlak an si dih ti pungsan soiselnak bia a chuakmi te pawl hi kan nih Laimi ramdang ummi nih kan i ralrin awk hrimhrim si timi te kha na ka halmi tawi te nain ka chimmi sau ngang. Rungtlang pawl he biahalnak le bialehnak ah hin ai pum mi nan lo le van i pat deuh tuah usih. Sisa. Va cu cu ti. Rungtlang au thong he family bantuk an si cang hna tu he. Vai in kan tuah cang le cu ral tuk kong ceih zan, capo sai zan, sing song service ti phun in kal cang le zong min ruah pah eh. Atu he nang he sai khua bang PhD dih mi na si. Zei ruangah dah hi tluk mipi nih thazaang an chuah lio le rawhnak an chuah lio le nunnak an pek lio le Mi cheukhat nih phaisa thongthong in an chuah len lio hin a phunzai mi tete hi khaman ah hin rak um lengmang hak ni cun va thiang ngai cang mu. Tuzan tan ha khat man zong um ti lo hi. Hi bantuk a phunzai mi tete hi psycho nangmah na psycho na hmuh ning te bakan zei bantuk zawtnak ngeimi dan si zawtnak he 90 le purpum ti si zei bantuk zawtnak dan ngeih hnga vun kan chim law. Uh, minung hi matin an si dih ti chim hi psycho nih hin duh lo cemmi si le thannak ai dang cio caah khan mi pakhat sinak ah hi bantuk hi ti nan si viar la ti kha ngah bak lo pakhatnak cun pahnihnak ah atu i phunzai tlok ciar lengmang mi te pawl he ram a daw lo tu an si ti in ruah lo ding kha pakhatnak biapi ruang cu mah pawl a lungkhong i khuaruah ciami fak tak ai ngeimi pawl he kan um lai kan duh lo ning bia an chim paoh kan do kan do hna lung a van i thlen tak tikah cun an nunnak le an ngeihmi vialte thap tun si lo hoinak an tam deuh an tho te la ti hi keimah cu ka zumh ning le ka ruah ning si caah hmun ah ka lungdong hrimhrim lo le zeitin kan ti zongah ram an dawt lo ahcun i thlak huam la lo ti lungput te khan dothlennak si ko caah natein pumpak min cawi i ti tu hi cu kan Lai miphun mitlawm te karlak tu a um lengmang mi tu khi cu huatnak nih a uk lio hna te si le huatnak te mi te kha a ruang tampi a um i ngakchiat lio ah mah sampiuh khim tein pek lomi zong kan i tel kho men. Hnuk ṭha tein ding lomi hei ti bantuk zawtfah damlonak phun zakip nehsawhnak a tong tukmi hei ti bantuk pawl kha midang cung i fahnak pek van chim kha an damnak ah khan cang tawn ve le kan keimah ka timi cu pumpak personal an ṭhannak kong theih lo tu khan cun direct pin mi ṭhalo si ti si loin ram le dawtnak kong he pehtlai in biaruahnak an ngeih ve an i thlak ve ko i pumpak si loin hi zawn hi zawn ti ruahnak an dohdal veng peng ko mi a si ah khan cun an thazaang a chungah a ṭhawng tuk rih an cak tuk rih tinak si. Psychology nih a zohmi cu mah mizaw nu mah mizaw pa thinlung nih dam lomi a chungah hin zei ṭhawnnak pelte tal um ti maw? A tuahmi vialte hi a derthawmnak lawngte a langhter cang caah hin zeidah a chungah ṭhawnnak um maw ti kha zohpiak si cu a ṭhawnnak te kha hngalhter ṭhatnak lei kam i hmanter khawh kha si le atu i bia tampi ai thlak khomi le soiselnak tampi chim kho rihmi he an ṭhawng taktak rih timi kha si. Bianem te chim peng cangmi si a dawng dengmang mi biaṭhi dih dengmang mi pawl kan si cang hna le hna pawl than kha a hon phak tikah an ṭhawng tuk te lai caah khan pumpak i huat lo tein kan i tinhmi rian hi atu dothlennak kan van tei rih khong sersiamnak ti van ra rih la cu kha bantuk ah khan an ha zawh hong phak tikah cun a tluk kan tluk te hna la lo timi kha miphun tlawmte kan si ko caah pumpak tu nih tan hal hlah usih. Ho po ca hmunhma ngei viar ko sih ti tuan tawi te kan leh. Siseh, ṭha tuk interview nan van i tuah hlan tiah caan tampi ngei rih ko eh. Iang iang tunai kha ka uar tuk timi kha caan na vun ka kuat in uar tuk nak pakhat le mah cucun interview tuah na duhmi pakhat mah cun Salai David in uar tuk nak kong pakhat le interview tuah duhmi pakhat a dih khan cun Pu Thawng khan nanmah pahnih caan hmang ko cang ah. Alright. Yang yang kong na van ka hal lam tari to in kan hai khar ma koi le nu khoi hrawng hlam hnga. He tu chun zong ka chim ko kha keimah hi cu ti ngai ngai cu mi nih ka ti ning bantuk zong hin zeitin ka ti cu ka thei thlu lo le misual ngai ngai hi ka si lo nain vawlei cung harnak a ka pe cem tu hi ka hmur hi si le a lei in nungak dawh le aw ṭha ka hmuh hna tikah ka hmur hi vei Satan nih a uk khawh lo pinah hin Pathian zong nih a uk kho ti tawn lo le tutan nak halmi kong van leh lai ah hin cun Ngun Lian nu ka pawng um maw timi van zoh ta cun chak dih chak dih hau te. Ah sia peng zong kha khuakhat ummi kan si tikah hin a dih kong chon hmang ma hmang lo wei ti rawng zong kha tuaktan ning kha tam tuk le yang yang hla van sak mi mu hika David kong tu cun hnu ah kan van kal ve ta la le pakhatnak ah kan nau le mino tete nanmah ṭhi hrawng kan si lio ah cun thlacam mi nih pathum cung rau mi pawl kha cu thi hlan lo huat ding tluk khin kan ruah hna lai bantukin hi tluk nazi cheu reng lo nazi pakhat te na mu mino tete nih na ca na dih hnu zong na kan ṭhutpi mi hrim khi upat kan pek tuk timi kha van chim ka duh cun hla na sak mi le hla nai thim mi le na aw khi nai thim thiam ngai tiah ka ruah. Hlasak minthang cio cio kan si tikah mu phundang ruat lo. La tu kha nan host pawl nih khan nan host pawl nih khan kum 26 lian lian sia lian lian ka fapa lian lian kha kum 26 sia nupi ṭhi la ti kha kan pa fa hnatlaknak kan ngeih cio mi si le amah kha ka pa tu he kai se chiah ti lo le hoi nangmah zong nih hmuhtonmi tete ṭha ko na ti cun rak ka kawl piak pa ti kha si le. Nan host pawl sin zong a ṭha ko la tiah cun bia cu ka hei ti ko cang hna le kha kha. Bia sila kan nih pastor pawl le kan la kha tlawm tam tin han kan buai tuk lem lo sinain thil biapi mi kan chim taktak ahcun Laimi an ṭha le aw zei bantuk kan tlamtlin zong tlin lo zong ah kan bia el lo te an ummi te hi kai lawm cemnak si le cu thil te zong cu iang iang mithmai te hin ka va hmuh tikah hin kan lai ko ti zong zan he rungtlang caitlang kan au lo zong lawng lawng zong si lo pa le nih fapa le cung i a ṭian a ṭuan vo ngan bik zong ka van ṭuan chih khawh tikah hin kai kai ko ti kan chim chih duh. Ba bak ba bak. Yang yang masa dong che piat tuk lak lo ma ni an li lo thamin la. Ani i cu ka dawt cang i kan i ham cang mi si le nanmah pawl hmai i a hmur i ti te van sualter zong kan siang ti lo dai tein cang ko seh. Atu hi lian lian ca a sa an sa piak lan a hal in a ka hal cang rua. Ma bak ma bak si. Mah kha cu hi hi ka ka pu le ka pa le pawl nawl si le an mah lungtlin paoh khan cun hei ngah ko hnga lungtlin lo khan cu ti awk ṭha hnga lo. Ma bak ma bak. E ya tha peknak na ka tampi ka cung na chim i te ka ka lawm tuk nangmah zong na rian tampi le na ten hi bantuk in rungtlang au thawng Hakha na dawt e Hakha na dawt lo hmanh silon te kan ram na dawt ruangah hi bantuk in tuah ding tampi lak rian tampi lak na kan telpi kan i lawm tuk nangmah zong cu ka idol na rak si tak cu hlasak lei zong siseh hata lei zong ah ya minta lei zong ah ka idol bak na si e tuzan kan i ton cu hai ton bak in kan i hmu kan i chawn kho e ka lungpui tuk ve ka lawm tuk ve ti kha vun chim ta ka liu ka lawm. Zil kuatnak le na phone number hai khat ko la ti zong ka ruah pah phone ko he. Keimah private ah makha cu rak hal te maw? Kuat na ka duh sual si cun malo cu Sisa. an vai bunh sun le. Vai ah nan bia David tare David tang re chu. Eh eh sama. Oh okay. Ah Salai David Thang kha ka zoh le ram a thok ah khan Laipa cu si bal la lo ka ti a ruang cu a mit au le muisam hi ka zoh tik an te Laipa ah cun palek bak si tiah ka hmuhmi si maw zeicahtiah keimah hi ka ngakchia le facang rit tuk mi kai phur ruangah pe nga le lem a pariat si dingmi tu pe nga le lem a pali le cheu lawng ka si tikah khin pumrua ṭha deuh kan hmuh hna pa, pa Thawng te pawl David te pawl kan hmuh hna kan hngar ngai hna cu sia peng pong kum ah cun za ko khi zung khat le ni chim duhnak cu makhan YouTube ah khan ka van zoh colh tikah khan a Pathian hla tete ka rak theih lengmang mi tete kha mah sak mi van si ka tu zan bak ka van peh ton ma cun hla tampi zong rak sa a hla sak mi tete zong Pathian hla lawng te si tikah khin tu ngun lian te hna lian lian te hna hlan sa kan for peng Pathian hla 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 an sak duh mi ke zan khat an phuah kho an duh ahcun nan Pathian hla he kum hnih chung kan phuah ter a phuah kho lo Bawipa nih a pek ve lo mi hna pawl he ani David a hla phuah mi pawl le hla sak mi pawl ka zoh tik hin kai lawm taktak Bawipa nih thluachuahnak he a thuat in a pek ve mi si ti kha ka van hmuh le kai lawm ngai na te zan khat i fapa ca he fanu ca he nupi hal va hal cu va va cu van hal awk kha ti lo na ka hmur ruangah hin thaizing ta cuai tong ding i ka tam tuk sang la ma bia ka van chim ah kan zei paoh kan in send ko ti bia hui ten rong ba ka pu area rong rang paoh cu kan in send dih hong ra kan in don la la a len zong kan in zul be lo lo la la. Siseh kan i lawm kha na mah pahnih vun thua ko cang o. Ra siseh kan i lawm kan i lawm kan biaruah nuam kan sia thawng pawng um cu nuam tuk ka ti. Tuzan ah vun i kheng vun i tong thiam ngai kan i lawm. Cun tuzan ah kan share piaktu le comment tete khan thazaang peknak ca rak ṭial tawntu khan nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Hlei in Hakha hi vai ah kan daithlang pah rua maw ti bantuk hna khi ka ruat pah share hei ti bantuk tete le vai hi kan tlawm ngai ṭheo tawn i kan zoh fate hi. Kum thong hnih le kum 20 le kum li cu Hakha kan president nih ral tei kum tiah a ti. Cucaah cun share zong hi vun i biatak deuh cio ko to selaw hmun khat te ah hi kan ral tei kum hi tak kho selaw ti bantuk hna zong kha thla hna zong cam chih uselaw i biatak ah hin cun thil hi tuah khawh si ko ti khawh dih cio nak lam hi kanmah le kan zawn cio hin um ko i ca cun tu thong hi le kum 20 le kum li cu kan i biatak le biatak lo nak cung tu ah khan khat lai ca khan vun i biatak cio ko to si ti te kha vun chim ta ka duh i lunglawmh pa he kan zoh tawn tu vialte Hakha CDF a dawtu le dohthlennak he thapi tu vialte nan cung han kan i lawm ti te kha vun chim ta ka duh mi si. Hi pakhat kan sia thawng sin e pahnih se pakhat hal hmasat ka duh mi cu Burma ram kan ton bia khi zoh tikah hin uknak i chuh hei ti bantuk khin aa thawk lengmang i Bu Aung San thah ti bantuk in mu ton bia aa thawk i nihin tiang hi uknak kan an i chut. Cun tamai kan rak cawn zong ah khin Chian Sitta te Biyinnaw te ti bantuk tamai pawl umtu ning kan zoh zong ah hin anmah le mah rak i that mah le mah rak i doh khua pakhat le pakhat rak i tuk rak i doh ti bantuk khin ton bia kha aa ṭial lengmang i atu i 2015 2000 sorry 21 i uknak chuh tiang hi hi Burma ram i kan ton bia cu si. Hi cucu a result khi si. Atu i kan canmi zong a result si cang. I cost khi zei da sing ha ti khi a ka ruahter ngai. I kan biak biaknak nih thil a ngeih kho maw ti bantuk hna zong khi a ka ruahter pakhat. Cun asiloah kan khi society miphun nih kan mibu umtu dan hna zong nih khin a ngaih sual maw ti bantuk hna khin a ka ruahter i cucaah cun an hei theih dih ko ei te hna umtu ning vialte dauh deuh khi an ei chan le umtu ning vialte kha cu kan hei chim ti lai lo i a tlangpin ka hin uknak kum thong hnih le kum 15 cun NLD nih a tei i vei ah khi kan kal kho cang lai kan ṭhangcho lai te kan ruah na tu hi bantuk dirhmun cu vun phan ṭhan si kaw hi hi zei dah host a si hnga zei nih hin dah mi hi thil hi a canter hnga ti hi vei ah nangmah na hmuh ning te tu zan ah pakhatnak te ma cu cu vun kan share tek tuah law e cu di cun a pahnihnak hi bihal ding ngai mi cu ka vun i pe ṭhan te lai. Na ka halmi hi keimah nakin a chim kho deuh dingmi tiah nal lawng kha si lo hngalhnak a ngei deuh dingmi kanmah ṭhirual cun Salai Pum Zamang timi doctor a si ve cangmi PhD ngah cangmi Pum Zamang khi mei question he pehtlai in cun voikhat cu biaruah a phu tiah ka ruah le keimah nih ka chim a si ahcun kapkhat lawng ka chim khawh lai caah khin a hmaan lomi tampi um lai. 1960 60 61 in 62 in kan i thawk i Ne Win chan in kan kal le a hrawnghrang lawng khi a hnu le hmai lawng khi Bayin sanhit le President Tamara sanhit karlak lawng ah khin an kan thlen lengmang i 88 zong in 2007 A ah phungki zong in a hong chuak i a donghnak bik ah cun atu 2021 hi a fak bikmi khan hong ton kha hong si. Le hi thil vialte cu ai nolh peng ko na timi kha el awk ṭha lo i number pakhat a ruang cu Bora Bata timi hi asinain cu nak in a biapi deuh tiah ka ruahmi cu Bama Lumyu hi kei cu a si tiah ka ruah. Lumyu yi hi a si deuh rua tiah ka ruah. A ruang cu Kawl le Kawl taktak hi atu 21 hlan lawng ka chim mu 21 hnu hi cu ruahnak tam tuk van le vawlei in ai thleng cang le hi hnu hi cu a dam kan dang ka chim khawh nan 21 hlan chungah hin Kawlram nih a duh tik poah ah chak a dawr thulh chak a rengh khawh thulh nak taktak cu anmah Bama le Bama taktak i doh hi an duh bak lo. Thil pipa rak phak i tlangcungmi pawl nih zakhat ah zakhat zalonnak kan ngeih dingnak cha cun Bama le Bama tang ah ummi sifah te nun khan i thim deuh peng. Mah kha kha kei bak ka hmuh ning si. Bama Myanmar ti an kan khenpiak mi kha an hnu kong kha cu kan van chim ahcun a tam tuk lai caah cu i scapegoat kan timi cu scapegoat kan timi cu a cawngpiah ding i an hmanmi kha Bora Bata kha si. Cu Bora Bata pi thlir in a cawngpiah cun vawlei cungah ram sual a si lai kha a ṭih caah khan Bora Bata pi kha nangan Bata si ah sarak timi unu chan khan a awng min lo bata hmang khan cun a awng min ti lonak a ruang tampi um ve caah cun Bora Bata le Bama timi ṭhen awk a ṭhat lonak zong tampi a um ko bu ah a dih ka cu amah Kawlrawn ummi minung pawl Kawl miphun kan timi hna nih khin tlangcungmi he zalonnak le i hmuhning i tluk dihnak ngeihnak cha cun sifah harfak sak comi Kawlram hi cu Bama Lumyu le auhma si se chin le timi mah nih khin a tei bikmi hna a si ti kha 21 hlan hin cu ka hmuhmi si. 2021 hlan i a cangmi thil ah kum nga chung zalonnak a dihlak kan co lo nain zeimawzat te an van te dih hnu le zalonnak van chuh ṭhan dih hnu i CDM a hong cangmi thawk in atu NUGP a hong chuah khawhnak le Atu le bang cu tuzing ni zan in tarin kan theihnak ahcun anmah cozah he sachoh a tuahmi pinu ti man a auh kha mah hna phoih vialte zong kha cozah lei in lahkhah zong lak ti loin atu i Pringi Nawng sinah kan i fonh cang la le ral kan do cang la a timi phoih tiang kan hon phak khawhnak belte cu 2021 hnu si. Mi hi psychology, mi hi lungput le mi hi thinlung hi khoikan dah ai sem timi pakhat i ai telmi tu cu Kawlmi nih a tlaih bak an i tlaih i Kawl miphun tangah miphun dang le tayinta pawl an um paoh a si si ahcun kanmah le kanmah kan i rem hi a biapi deuh ko timi lungput kha kum nga chung nih a par te an van tehmi zalonnak le atu chanthar technology ṭhanchonak vialte tangin an van tehmi thawng khan van uk thanmi sinak van celh ti lonak kha tam tuk bia chim caah kum nga chung te zeimawzat Democratic Party nih an kan hruaimi nih hin minung thinlung chung le thlarau ah rian tampi a ṭuan ti tu kha mah vial cu ka chim khawhmi si la. Mirang sin i ca kan cawnnak paoh ah nan theih lomi tampi ṭawn lengmang nak ca cu a thei deuhmi min tu kha pe hna ung ti le Reverend Dr. Pum Zamang min kha ka rak in pek hna kai lawm. Siseh siseh ṭha tuk. Hmailei auh khawh zong kan i zuam te lai. Sia Henry zong nih vei ah vun kan vei piak te salom ah Sia Pum Zamang zong cu vun biapi ngai i singai Lumiuci Wada hi vawlei cung ral tuk ah cun har bik zong cu si vawlei cung ram vialte khi a rak chuah ke ning atu Mirang hlan lio in okay Roman Empire cu cu empire kha empire ti bantuk vialte zong khi a tlangpi cu ma cu si. Na vun chimmi ṭha ngai. Na cungah tampi ka lawm. Cu pahnihnak question cu vei hi si atu Chinland Council hi si. Chinland Council pi hi tu hi tin vun dial tikah khi zei kan ti lai khatlei cun lunglawmh awk tampi um khi kan miphun nih kan i ruahchanmi kanmah te hna in state constitution hna hi ngei kho te usawla ti bantuk tete hna kan i ruahchanmi kha atu ah peng le tlang CDF vialte hna le CNA hna zong vun i fonh in zeitindah Chinland Council pi kan ser lai maw ti bantuk tete lau cheu yi le ti bantuk mah cozah te vun ser khawhnak lam te hna kha an vun on tikah khin a vun i kal thluahmah tikah hin lop lop awk cu a um tak ti khi keimah dirhmun si. Cun vai ah mah kong he pehtlai hin nangmah nih zeitindah na vai khi hinak tha deuh in va si ko selaw ti bantuk hna na ruahmi hna um seh law vai ah a um hnga maw tiah ka ruahmi pakhat cu a vun hal ka duhmi cu hi si. Okay, zei kan ti lai thil pakhat hi a um international relationship khi umtu ning in kan hal kan zoh a si ahcun Soviet Union pi kha rawk i khi UN hna kha a dial khan hei ti bantuk UN hna kha vai khi ral lei pang a tlamtling lo hna NATO hna dial khan hei ti bantuk khi mu thil umtu dan khi a phoihsi pakhat a tlamtlin lo cu phoihsi pakhat ser piak hau phoihsi pakhat tlamtlin lo cu phoihsi ser pakhat ser piak hau ti bantuk kha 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 thil vawlei cung i minung i ṭhithruainak le thil umtu ning kha si ko. Atu ah Chinland Council pi hi bantuk dirhmun kan dir tikah zeimaw caan ah ka hin atu cu politic lei bantuk ah khan a vung cang i mu. I khi majority kha cu Chinland Council an lut ko lai ti khi cu zapi ruah si. Sihmanhsehlaw minority kha zeimawzat cun um ve. I majority nih khan cun thil cu zeimawzat cu a kal cu kalpi ko lai nain hihi minority right pawl khi mi tlawm deuh i an covo hi zeitindah kan kalpi khawh deuhnak dingah zeiti phun in dah ti usalaw ṭha hnga ti bantuk i na ruahmi um maw? Cun asiloah Chinland Council pi hiti deuh hna hin vun i sersiam kho tuah selaw zei kan ṭhawn deuh chin khawhnak hnga ding caah hin vai ah zeiti phun khin dah vun i sersiam selaw a ṭha hnga ti bantuk hna khin vai ah nangmah i na ruah ning um maw? Laimi kan pale hi biaknak lei kan pale zeizong te hi a tlangpi hin khi atu dohthlennak hrim zong ah hin a hlei in nanmah hi biapi ngai nan si rua te ka ruah i CBC USA te hna nan ruahnak le funding idea nan ngeih ning thil nan tuaktan ning vialte cun atu i CDF rak i thawk ka te hna nan ṭan lak ning le atu i nan ruahmi thil kha a tak i a vung can ning khi dohthlennak hai i teinak te hna lei i kar kan vun hlan ning zoh dih tikah hin atu Chinland Council pi kong ah hin ta zeiti deuh khin kau hlang usalaw a ṭha hnga maw ti na ruahnak te vun kan chim hnek tuah law vai ah bu kha kan sa sal lengmang mi se a rawk lengmang ta chunnak IC IC ICNC ti ma si cho mah hna zong kha a rawk ṭhan CJDC hei ti bantuk hna zong kha an rawk ṭhan ti bantuk mah nih cun siat ve kan pa le lila hna zong cu anmah he liam cia tu Supreme Supreme Council hei ti bantuk hna zong kha rak ser si hei ti bantuk national government hei ti bantuk hna rak ser hei ti bantuk hna kha ti khan a rawk ṭhan lengmang sihmanhsehlaw rawk mi kha kha ser ṭhan lengmang cu hau minung phung a si international relationship a kal dan hrim ka si ca khan atu Chinland Council pi hi tah zeiti deuh phun dah ser usalaw a fek fuan deuh lai ti hi na ruahnak te vun chim ding ah khan vai ah ka vun in hal ṭhan duh ko. Ah si kai lawm. Ah mi tlawm deuh tete group zong kha atu Lai cozah tin hei au ko si lo maw? Lai cozah ah khan i tel viar kho dih hna seh ti duhnak le tel khawhnak hnga dingah zeitluk tiang in dah an ca hmunhma kan pek khawh hna timi le hmailei ah hipi hi a dang kan ser bantukin a lo tlau colh dingmi a si nak hnga lo ding timi vialte khan a van ka huap dih le tutan meeting i a kaimi kanmah pastor chungtel pastor fellowship timi kan ngeih nan theih ko la America i pastor ṭuanmi 170 renglo hi kan ngei. Mah chungah cun pastor lei in meeting i a vai tel ve mi zong khan um i mah nih khan kanmah the pastor fellowship timi zong ah khan report peknak OC sinah kan ngei le min men OC a kai tel ve tikah khan meeting hramthawk kan dongh tiang a biapi mi paoh kha cu update an kan tuah le minority timi pawl caah hin an ruah tikah hin tutan meeting ah hin a tlamtlin khawh lonak ding lawngte lungput hi meeting he ramdang pawl kan hong kai viar ti a si khawh lonak vialte he kan ruat le tutan meeting a ong mi bak lai lo ti kan rak ruah nain data khan lei pawl kha minority he majority deuh kan timi pawl vialte kha a ruah lo tuk le an rak tha ngai ti kha kan chimh le amah a kan chimh mi si caah khan mu le minority kan timi mitlawm deuh group a simi Chinpi ne chung i group hme deuh tete pawl ca zongah khan hmunhma peknak le kutthlir khawhnak nawl kan ti ko la cu mu zapi rian ṭuanṭinak ah cun makha an khuakhan mi te kha khuaruahhar ngai si le Thantlang Hakha hna cu kan i tel lo tuk kan minung sining cun kan i tel lo tuk tuk kha inn kan hmuh le ka siam han rem lei lo ti le Hleicen Thantlang he Pathian rianṭuannak cun Thantlang dang ai telmi ka si le Thantlang he zei phoih si paoh ah kanmah an tel lo paoh khin a phung si lo khin a ruatmi kan tam ngai ve pah cang le mah kha kha capo kei chim sawh bia maw kan i tel lo ngai Thantlang Hakha Thantlang Hakha kan van ti ah khan atu Chinland Council man ah khan an rak i phawzam kho dih le zalong te an rak i cohlang kho dih le ka khuaruahhar ngai ti kha a hei chim caah khan Cucaah cun minority kan auhnak hnga ding caah hin mah pakhat lawng nih a zat lai lo caah atu zei bantuk in dah kan hman lai timi cu legal advice kan ti la cu tuaktan cikcek le miphun dang an sining zohchun cikcek in tuzan ah khan van chim awk ka ngei lo. I thil pakhat ka ruah tawnmi belte cu vawleicung thil kal dan hi ka zoh lengmang tikah hin mob psychology tiah kan auh le khi a thawng ti a ruah cangmi cu an ṭhawn tak zong ṭhawn tak lo zongah an hnuzulh hi an fawi tuk ti ka si le Chin pyine vialte hi atu ah a hme tete na ṭhek tek tete zong cu kan van um pah lengmang Mara hna mah lam mah nih tu hei ti bantuk te hna van Chin Council pi kan van zoh tikah hin a timi khi a lamthluan khi a va hlat tuk ding si tu nai i na van ti bantuk khan a phoih si hi kan sermi hi keimah kai theih chung i kai telnak hmanh hi a dih colhmi le a tlau colhmi a tam kho tuk le crew pawl nih America nih an rak kan tlawn lio ah Laimi nih kan tuahmi vialte kum 20 le kum 5 chung kan cuan ṭhan le committee 500 reng lo kan ser a phoih si 500 reng lo kan ser tu tiang tangmi cu rian ṭuan khawh zong ṭuan khawh lo zong ah CNA CNF le crew lawng kan si ti kha mah nih cun that ve le mu hei ti hei ruah zong ah ṭha ngai ve le keimah kai telmi group zong he kan sermi he a tar do pastor fellowship he pehtlai in atu in a van chimmi joint committee te na zong kan ser la tu rian ṭuan thai ti lo ti bantuk kha tampi le kan nih le bang cu pakhat cu kan ser la kan ti le kan ser hlan a rawk lo tu hi ma cu bantuk pungsan dir hmun kan dir Martial thong ah CBC USA i hruainak phunglam meeting kan tuah le dih kho ti lo le tlung ding vialte tlung lo zinglei nazi 3 tiang kan tuah le zinglei nazi 3 in tlun kan i thawh le khualam hlat deuh cu ceuka kan khua kan phan le kan phak i kan mit kan van i au i kan hmai kan van i phiah ahcun nizan zinglei 3 tiang kan tuahmi phung kha zat ceu cu let ṭhan hau timi nih khan a phak hoi ṭhan cang lengmang bantuk ah kan um le cucaah cun hmailei tu ah cun kan miphun dihlak nih kan dihlak nih kan zulh i a aw kan ngeih dingmi a kan hruaitu phoih si tu bantuk cu kan herh ko ti cu kei cu 100 ah 100 in ka zumh. Cu sernak ding lam belte ah cun ruahnak zalong te chim khawhnak lam an kan on i cu ruahnak funtomnak cung tu i a kal peng ding tu kha minority si ah majority si ah open table te hi a ngeih khawh peng hmasa kha hau ko ti tiang dah ti lo cu a dang comment tuah ka thei lo i khat te lei kam ah method dang pakhat cu Thantlang Hakha he tu cu Hakha Hakha biaruahnak si ko ca mu Thantlang Hakha hi ṭhawng lo lo si an duh zong duh lo zong a zul lo awk ṭha lo um lo lo si makha kha mob psychology nih a rang bik i mi teinak e ṭha makha belte ka kan phaphas kha kanmah hi uktu kan si ve la ti bantuk pungsan lungput si lo lungrual khawh nak hnga ding a ṭhawng i tei awk tei awk ṭhalo lawlaw khan um khi kan hau. Mah cu keimah nih ka ruah tawn lengmang mi tu ka si la kan tu cu kanmah kanmah man kha kan van ṭhawn tuk ve lo tikah khan van ṭihṭat awk ṭhalo deuh van ṭihṭat awk tuk khin kan lung zong van i rual lo caan tete van um caan kha um caah a ra laimi caan ah hin ṭhawng bak lawlaw si ti kha cu keimah nih tactic dang ka chim sawhmi si kai lawm. Siseh, ka lawm tuk caan na vei na vun chimmi vialte ṭha dih i ka lawm. Sisalaw kha hin Sia Henry nangmah sin tua caan kan vun pek ṭhan i caan na vun ka pek ve ca khan tampi ka lawm. Siseh law tu he kan hlasa zong nan har tuk cang lai hi tluk yang yang hi kan vun ngai an tlaunak sau tuk cang le yang yang nih fun khat fung khat cu Sia Thawng nih atu kha vun comment mi kha ṭha tuk i Sia Thawng ca fung khat kan rampi huap in siseh zapi caan fung khat cu vun kan dang ṭhan rih ko law kan vun peh ṭhan te lai. Tuzaan ka fung hnih lawng kaa tim na na nan ka sawm ṭhan i a kaa lawm ko i kan zapi huap in sak ding ahcun thaizing siseh hmailei kan nunnak vialte hi te a si te dingmi zong hi Bawipa Jesuh kut chungah um ko timi hla si lai. Sorry. Okay. Pathian velngeihnak hi um hlah sehlaw ruahchannak kan caah a um hnga lo. Harsatnak in a khatmi vawlei ah hnabei dong in kei ka um hnga. Sihmanhseh a dawtnak thawngin ruahchannak a ngeimi ka si. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Pathian velngeihnak hi hngalnak sehlaw vawlei ah thleidannak a um hnga lo. Milian mirum an thil ti khawhnak hi a vel thawng a si an ti hnga. Sihmanhseh Bawipa tel lo cun chikkhat ca te lawng an rak si. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Lawmhnak hi mi tampi nih an hmuh ko. An co i a tep zong an tep ko hnga. Sihmanhseh Bawipa aa tel lo ahcun. ṭhep karah an lo zau i pakpalawng menmen ah an cang. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Kan sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Kan zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Bawi Jesuh kut chungah a um. Ka lawm. Ṭha tuk hringhran. Pathian hla na sak zongah love song na sak zongah zei paoh ṭha dih nang ca. Ve. A hlan nih biakinn solo na rak sak lio ah iang iang aw hi ca artau aw bak si ko rak ti kha na philh le lo. Eh, ṭha chin lengmang na aw he. Atu cu Van Dam kha bia van hal ta ṭhan lai i mah khawh cun a dih in ka hin Salai David nih fungkhat a kan sak piak le pafung sinah caan ka vun pek te lai e. Hika hin na kan ṭhutpi lio te ah Van Dam hika Oh. support team he zeidah cah na kan duh i zeidah na siaherhmi si timi te kha vun kan cah ta law na siaherhmi mah khawh cun hika zawn hin David nih hla rak kan sak piak te lai e a dih in kan pufung nih vun kan hruai te lai. Oh, siseh, ka lawm tuk. Ah, cah ding hi cu tampi ka ngei ko. Asinain ah, ka vun cah khawh bia vun cah le ah, atu bantukin ah, hi bantukin rian a ngei te nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hlei te thazaang nan chuah i ah, a dang tete zongah ah, phaisa te zong nan kan kawl piak siseh. Hi bantukin ah, caan le ah, chawva ngaihchiah tiangin ah, nan kan ṭanpi tikah hin kan i lawm tuk timi te kha speak vun chim ka duh. Mah cun sport team ka lei hin unam mah lei ah lung ngei deuh ti le lungrual deuh ti le a caan upat kho deuh tein nanmah zong thazaang rak la chin u law hika lei hika lei zong hi ai khi ruahnak tete zong rak kan cheu pah ve u. Ka lei hi ramlak lawng te ah kan um i kan lung zong a cawmal tawn. Kum caan biachim zong kan thiam deuh lo i nanmah lei zong ruahnak kan herh timi te zong kha vun chim chih ka duh. Mah cun hika lei nan um tikah khan nan ngaih hlei a si lo nan kan pekmi he ka lei nan rak bawmhmi he har tuk in nan hmuh ve mi si ko timi kha kan hmuh ve i nanmah ca zongah thla kan rak cam ve lengmang ka lei hin kanmah ca zongah thlacamnak zong in misbik rak kan bawm rih u law ka lei zong hinak ṭhawng chin kan kal khawh nakhnga rak kan bawm rih u nan tha chia hlah u timi te kha ka vun in cah khawh tawk si hna selaw mah vial cu selaw tampi ka lawm. Siseh, na siaherhmi tampi lakah na siaherh deuhmi na vun kan cahmi cungah kan i lawm. Eh, kanmah zong tuah khawh kan i zuam lai. Atu cu hika zawn hin Salai David nih hla phungkhat kan sak lai i fung caan ka rak pek le kan caan he tam tan ti lo ca kan nih donghnak ah thlacamnak kha kan rak ngei lengmang e Sia Thawng le Pu Fung nih khan donghnak le khan cu kan hruai te law tampi kan i lawm. Henry lunglawmhnak tampi ka nei. Maw Lairam na dam maw timi hla si lai. Chuahsemnak hmun kan Lairam te kha lungkil mitthlam in ka hei cuan. Senhri chokhlei phaizawng par nak ram minmei aa zel aa dawh ee. Kan ngai e maw Lairam kan ngai e Laimi phunphun tling kan liannak Kan holh dang in nunphung dang man seh chuakkhat unau te kan si. Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Hmuhton lonak caan a sau e maw Lairam? Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Khuachin tluang ah lung lileng in vai ko ning. Rak philh hlah law na semnak Lairam nu bang duhdawt thiam tu Lairam a fa hniang pawl an ṭhancho nak ding lungkil na tum maw Lairam Rili ral in leicung ram kip ah chawva fimthiamnak kan kawl cio. Kan hmu comi chaw le fa vialte kan nu Lairam ca siseh. Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Hmuhton lonak caan a sau e maw Lairam? Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Khuachin tluang ah lung lileng in vai ko ning. Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Hmuhton lonak caan a sau e maw Lairam? Maw Lairam na dam maw? Lairam na dam maw? Khuachin tluang ah lung lileng in vai ko ning. Khuachin tluang ah lung lileng in vai ko ning. Kai lawm. A a ṭha lawlaw. Ni lawm taktak. I na thawk ka in tuni tiang si kho chungin rungtlang au thawng hmangin ram le miphun caah na caan na aw na zai na pekmi cungah kan i lawm. Bawipa nih a let in ngandamnak in pe ko seh ti kha David kha vun chim vun duhmi si. Kan donghnak lei ah kan kal cang lai i Sia Thawng kha donghnak thlacam tlangkomh ding le na ngeihmi le thlacam ding te kha rak i ready cia law keimah ka van dih khan kan van sawm colh lai i I tuzan caan ah ramchung ramleng mi zapi nih Rungtlang au thawng na rak kan zohmi kan i lawm taktak. Rungtlang au thawng na kan zohmi cu ram le miphun caah nan caan nan pek tiin kannih cun kan rak hmuh i nan caan lawng pek lo sin chawva zong an a pemi nan rak um rih. Cu chungah cun pakhat te tuzan ah update tuah kan rak hrelh sualmi te um i cute cu kan rak thanh ṭhan lai. I rak kan ngaithiam u ti kha pakhatnak bik ah vun nawl kan vun duh. I nawl ci ruaphul ti si i na min auh ning kaa palh sual le rak ka ngaithiam law nawl ci ruaphul nih dollar 100 tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah rak kan pek mi tamtling te kan hmuh. Lunglawmhnak pei vun bengh piak ta hna usih. Kan i lawm tuk. Tuzan caan i a caan a pen siseh chawva in kut a rak samhmi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Nan ṭuan kawlhawlnak cio ah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha Rungtlang au thawng nih kan in chimpiak khawhmi hna si. Cu lawng si lo, ka hin tuzan caan ah Sia Thawng zong na caan vialte na innchungkhar na family kaltak in Rungtlang au thawng ah rak ṭhu in ram le miphun caah na ruahnak na zeizong vialte na rak kan hrawmh ve ca zongah lawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah sawm ṭhan ding dirhmun in um tik zongah kan aunak aw te zong kha rak kan ngaihpiak ṭhan te ti zong kha vun sawm ka vun duh. Cun hmaizerh cawn ningani Friday le Sunday zan kha Rungtlang au thawng nih nitin te kan au bantukin au ṭhan lai. Khi tik zongah pel lo tein tuzan rak kan lengmi hna nan zate in rak telpi kan zuam u. Nanmah lawng si lo, nan hawile dang zong rak kan sawmpiak hna u. Ṭang chin ko hna u sih. Cun live in share tuah ding kan in nawlmi hna zong kha kanmah caah zeihmanh phaisa a lutmi si lo. Natein hi Rungtlang au thawng nih a aumi kan sawmmi hna nih an chimmi ram le miphun ca kan ralkap hna caah san a tlai lai kan timi tete kha kanmah Laimi Chin miphun nih thei dih cio hna usih. Tlang au cio hna usih ti khan share ding ah kan rak in tuah termi hna kha si. A kan share piak cia tu nan zate cung kan i lawm. Cun hmailei zong a share piak khawh rak kan zuam hram u ti kha kan vun sawm fawn na. Cun ka hin Vandam Rungtlang au thawng in upatnak kan in pek. Ram le miphun caah naa peknak siseh, nangmah na rian ṭuanṭi hawi Hakha CDF nan zate siseh, Bawipa nih in huhpheng hna seh. Sihmanhseh ral cu pei kan doh cu, kan nunnak cu pei kan pek cu, thi le lo cu Pathian kut cungah um phot ko seh law. Atu i nan ṭan bantuk te khan ralṭha tein rak kan ṭan piak rih u law, rak kan doh piak ko u. Kanmah ramleng lei supporter lei zong in si khawh chungin kan rak au ko, mi mithmai zoh lo tein kan rak i zuam ko timi te zong kha kan ralkap hna sinah khan lawmhnak bia vun chim le vun chap kan vun duhmi si. Siseh, ka bia vun tawi ko selaw, tuzan i rak kaimi hna Rungtlang au thawng nan zate cung kan i lawm i ra lai ding mi zarh caan zongah bau lo tein rak kai khawh rak i zuam cio hna usih ti kha kan team pawl zong kha team IO in vun sawm kan vun duh hna. Tu cu kan donghnak ah Sia Thawng nih tuzan i nangmah nih biatlang komh ding in na ngeihmi vun kan chimpiak law cuticun a donghnak zong kha thla rak kan campiak ve law ticun tuzan i kan live kha kan donghter lai. Lawmhnak tampi kan ngei. Eh, kai lawm tuk. Tuzan biaruahnak ah hmunkip kakip ramkip in a kan telpitu Laimi u le nau hna nan dihlak nan umnak cio ah Bawipa nih umpi hna selaw kan khua le kan ram nih khankhat kan chuah chung te i a kan herh bik lio caan te ah hin kan si khawh chungin ṭang cio hna selaw hmunkip kakip in a ṭhangmi kan si bantukin kanmah le kan lohma te hi thei hna usilaw kanmah le kan lohma zawn te i rian hlei te cio kan ngeihmi hi tlolh lo tein ṭanrual i zuam hna usih ti kha tlangpi bik le siaherh bik in tuzan caan i sawm le au kan duhmi cu a si. Cucaah Hakha zei bantuk in dah, zeitin dah, minung zeizat nih dah hi kan nun chung te kan i ton i kan nun chung te caan kan ngeih i Bawipa nih lam a kan onhpiakmi lio ah hin ramtang ah siseh, thlamtang ah siseh, khuate ah siseh, hriamnam he khua a sa i nu nih ka a paw chung i a kan hrin lio te ah Bawipa nih pek ciami zalonnak mah tein hmun le hma te ah khuakhan lairel khawhnak nawl nuhrin in kan i ngeih ciami tling tein kan conak hnga ding caah chan tampi an liam i minung tampi nih an nun chungah an duh ko nain an i tel khawh lomi kha kanmah le kan chan te ah a van tontermi hrim hi retheihnak lawng ruat loin thluachuahnak ah ruat hna usih law caan ṭha ruat hna usih ti kha sawm kan duh hna. Miami i pastor pawl ton lio ah Siathawng nang nan inn kaang ve cang maw tiah an ka ti le ka nu le ka pa umnak ding ca i kan sak piakmi hna fale nih kan timhmi cu a kaang cang chak lei ah kan nu nih ai ngeihmi a inn te a kaang rih lo un ti le tu hi ningzak si ka ti. Hawi inn kangh ve kangh ve lo hrim zong kha ningzak si ka timi kha ka lungtak te si. A kaang rih lomi nan a kaang ve mi si tu kha kan i timh ding kha tuchun caan ah hin sawm kan duh hna. Kan Khrihfabu hme hmanh sila kan hmet ning tein kan rak tang ve cio ko. Kan thawhkehnak khua te cu zei khua te hmanh siseh law kan kan thawhkehnak te kha Pathian nih kan ca i rak khaukhih cangmi si caah khan cuka zawn te cun tang hna usih law a cunglei bik in a kan uktu bik a kan hruaitu bik ding i kan timi kan cozah le kan ralkap hna cang tang le hruainak zong ah hin hmunkip ka kip data kip i ummi CDF pawl zong nanmah le nan peng le nan tlang cio khan thazaang rak pe hna u law lungrual tein hmunkhat te ah kan ral hi do hna selaw teinak kan hmuh tawn ko lai timi te kha biatlang kawm chim ka duh i naite Delhi lei i a ummi pawl le Mizoram i ummi le Australia Canada ramkip te ko si Japan zong an i tel ko Philippines lei zong an i tel hna le hruaitu pawl tonnak te kan ngei le cu ahcun an min cu kan van chim theng la lo. Kan i bochan bikmi Hakha zongah cawnnak lei zongah hruainak lei zongah kan pa bik pakhat nih kum cheu kan rau ti lai lo tiah prophet bia in kan dihlak hmaika bia chim cu bantuk bia chim balmi zong si lo caah hin kan rauh deuhdeuh nak a ruang ding belte cu kan lio caan i kan ṭan lo te tu ah ruang ah hin a si khomi si caah hin hopaoh kanmah le kan si khawh tawk cangin zaanghlei cawi in thazaang chuah cio ko hna si tiah sawm ṭhan kan duhmi hna si. Thla kan cam ta lai. Sunpar le kan nak he khatmi kan biakmi kan Pathian tuchun tu ram tu caan ah ramdang lei in si hna seh hika in si usih Hakha Rungtlang Authawng min put in kan ram ningcang loin caan sau tuk a kan uk i a kan penmi Satan hruaitu pawl dohthlennak ding caah rian a ṭuan i nunnak pek in chunzan hngilh loin ral a domi kan fa kan nau hna an ei awk an i hruk ding hnipuan fenh eih an hriamnam le an ca i a herhmi thil vialte bawmhchanhnak hnga ding caah tlangau khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Tlangautu vialte hna zong nih hi thil ruangah hin zeihmanh pumpak miaknak um loin Bawipa an caan le an sining an pekmi le an aw zai an caan an pekmi vialte hi a hngalhpiaktu hna Pathian nangmah hung si hram law a ngaitu a theitu vialte thlacamtu vialte le chawva in ai tel cangmi ai tel liomi ai tel laimi vialte cung zongah hin na van thluachuah na lei thluachuah le nun saunak thluachuah rak kan chap hram ko. Tuzan kan biaruahnak kan tlangaunak cu kan donghter cang lai. Hmailei caan zong nangmah nih caan ṭha kan pe ṭhan cio ko tiah na fa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Ni lawm. Amen. Zate chun ṭha zan ṭha. Hello, hello, mang ṭha tuk law.